ko ɲiŋ mu political hour le ti. Wo kamma la doroŋ, janniŋ n na luntaŋo be futa la naŋ, miŋ ye a loŋ ko n niŋ a ɲanta kacaa soto la, kacaa miŋ ye a loŋ ko a be kummaa la baake bii studio kono. Bari janniŋ wo to, moolu minnu ye a loŋ ko i be lamoyiroo la saayiŋ teŋ, n na hakkiloo be a kaŋ, President Barrow a diyaamuta nuŋ koomantu, daamiŋ ye a loŋ ko a ye kacaa doo soto nuŋ miŋ ye a loŋ ko a taata fo montoro waati 4, a be diyaamu kaŋ nuŋ, a ye kuu jamaalu, a ye wolu le duŋ fanaŋ yitandi. Bari biriŋ a la interview wo ɲiŋ baŋ, moo jamaalu fanaŋ maŋ kontaani a la kumakaŋo doolu la minnu ye a loŋ ko a ye wolu le yitandi wo dinkiraa ɲiŋ to. Bari doolu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu maŋ a la kumoo je ko kuma jawoo le mu, bayiri i ye a je ko a be a la miiroo yitandi kaŋ, a niŋ a la moolu fanaŋ be kacaa la tumandoo, kontaanoo ɲiŋ wo le ye a bula ka kumoo doolu fo. Bari doolu ye a je ko a la kumoo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko mansa buka wo fo, bayiri niŋ i ye a jiibee mansa siiraŋo mu siiraŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaata baake. Anduŋ mansa la kumoo mu kuma le ti miŋ ye a loŋ ko a ka jamfa baake, anduŋ a ka dinka le baake. Aniŋ ko mu moolu la miiroo, a fatata wo to, moolu la jeeroolu a maŋ kiliŋ. Wo kamma la janniŋ n na luntaŋo bi naa la doroŋ, baadiŋolu, niŋ a ye a tara ali si ali la miiroo yitandi noo n na wo karoo la, miŋ ye a loŋ ko President Barrow a diyaamuta nuŋ, a ye kuu jamaalu yitandi, miŋ ye a loŋ ko a la presidentyaa kono, janniŋ a ka ke presidentoo ti, a ye kuwo doolu miŋ ke. Bari miŋ faŋo diyaamoo warata, wo le mu ɲiŋ ti ko a ko waatoo nuŋ a be UDP, i ka fureelu le wuli, kuŋolu wulindi, puru ka safoolu ki jee. So moo jamaalu ye a je ko President Barrow maŋ ɲaŋ na wo fo la, bayiri wo mu kuu le ti, miŋ ye a loŋ ko wo mu i la patiyo dambaa la kuwo le ti. Anduŋ kuwo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i niŋ moo si kuyaa ɲaa wo ɲaa, a maŋ jara i ye wo fo. Bari doolu fanaŋ ye a je ɲaa doo ɲaama ko a be a la miiroo le yitandi kaŋ ko a ye kata kuwo miŋ ke UDP la ɲaatonkoo ye miŋ mu Ousainou Darboe ti. So a tuta moolu la jeeroolu, i nene te muluŋ na, wo le ye a tinna n ka radio ɲiŋ, n ka a yele puru ka a je ko moolu fanaŋ si i faŋo fo noo, moolu si i la miiroolu yitandi, ka a je ko ɲiŋ de kuu le miŋ ye a loŋ ko niŋ a fota bankoo kaŋ a si moolu ke kiliŋ ti, niŋ a fota bankoo kaŋ a si moolu talaa, walla a si waaliyoo saabu noo. So ɲinnu bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaata baake, bari komi ŋa a fo ɲaamiŋ, moo wo moo la miiroo mu i la miiroo le ti. So wo kamma la, n baadiŋolu, janniŋ n na luntaŋo bi naa la, niŋ a ye a tara wo kumoo ɲiŋ a ɲanta fo la le, walla a maŋ ɲaŋ na fo la, walla ali ye a je ɲaadii le, bayiri bankoo la alifaa le mu. Ali si ɲiŋ nomba kumandi noo miŋ mu 316 7541, 316 7541, 316 7541, 316 7541, ali si wo nomba ɲiŋ kumandi noo jaŋ. Saayiŋ ŋa ɲiŋ doo jiibee, first caller jiibee jolo. Allo? Iya, Isaaka, i niŋ baara. I niŋ baara, i niŋ baara. Ŋa fisiyaata kodi. Alhamdulillah, saayiŋ. Iya, ali maa fo la kiilaa horomoo. Amin ya Rabbi. I ye miŋ landi taabuloo to, n na miirandiŋo, a maŋ ɲaŋ na fo la. A naata a niŋ i be a kono le nuŋ to. Ɲiŋ doo mu kulloo le ti. Miŋ ɲanta lankenema la, wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ, a ye kata kuwo miŋ ke, komi naafuloo, a niŋ a semboo, a niŋ a la feeree doolu. Wo siifaa i si wo yitandi noo, bari ɲiŋ miŋ keta komi furee kuwolu niŋ kuu koteŋo. Bii ate be daamiŋ, ate mu alifaa le ti, Gambia muumee la alifaa le, duniyaa daa wo daa. Niŋ i taata daa wo daa, ate le mu Gambia la president ti. Woto tooɲaa, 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 tooɲaa ko tooɲaa, a maŋ ɲaŋ na fo la. Wo le mu n na miiroo ti. Ɲa Gambia ye jukare, ali ɲaŋ sabari. Ɲiŋ ne mu n na kumakaŋo ti, abaraka. Abaraka baake, Wuye. A kummaata baake komiŋ i ye a fo ɲaamiŋ. I ye a loŋ, moolu la jeeroolu te kiliŋ na, anduŋ n na miiroolu fanaŋ te kiliŋ na. Bari bankoo la alifaa fanaŋ, place loŋ miŋ ye a loŋ ko a kummaata baake. Kuwo doolu bi jee, wolu ɲanta korosi la baake ko i ye a fo ɲaamiŋ. Ŋa ɲiŋ doo jiibee juloo to. Allo? Salaamu aleykum, Alaaji Yusuf. I niŋ baara. Moo, i ka kuwo miŋ ke, i ka wo le taataa. I ko dindiŋo keebaa ka miŋ fo buŋ kono, niŋ a funtita, dindiŋolu ka wo le fo bantabaa to. Ate faŋo be mansayaa ɲiniŋ na waatoo miŋ, a ye moo kuŋolu miŋ bondi, a ka wo le fo. Bari Ousainou Soroma, fo ate la wo booyaa tinna le maŋ Ousainou Soroma. Ate faŋo la baaroo, a ka wo le fo, a kijoo la fara. A kijoo la fara, man, Adama mu moo miŋ ti, moo maŋ a keeɲaa loŋ. Alamaa Ala ye sawoo ke n ye, bankoo kayiroo, Alamaa Ala ye wo jiidi. Abaraka. Abaraka baake. Abaraka, abaraka, abaraka baake. Alamaa Ala ye joo, abaraka. Komi ŋa a fo ɲaamiŋ, moo wo moo la miiroo kummaata, anduŋ n na jeeriɲaalu fanaŋ te kiliŋ na. Allo? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yusufa Kamara. Daabo Jula. Yoo, maŋ diyaa. Kamara Kundankoolu, m be ali faliŋ kuwo le faŋo to faŋ. Aniŋ i ye a loŋ, i meeta ke la le, bari bii fanaŋ i ye kuu doo le naati, wo le naŋ ko Kamara, wo le ka kendeyaa de. A moyi baŋ, a moyi baŋ, a moyi baŋ. Ba Usenu faŋ mu Kamara le ti saayiŋ. Ɲiŋ na a be a ke Kamara ti doroŋ, ali ye a juubee kuwolu be laa la ɲaamiŋ. Wo le tooɲaa ti. Ŋa i kontoŋ. Ŋa i joo. Yusufa Kawu Kuyaate baake. Alamaa Ala ye m bee deemaa. Kiilaa horomoo to. N ka ɲiŋ fo waati jamaa. Hadamadiŋo niŋ i ɲaata palaasoo dii la. Komi ite Yusufa be daamiŋ bii. I maŋ ke Yusufa ti muŋ be suwo kono. Yusufa siifaa doo le mu i ti niŋ i be ɲiŋ palaasoo to. I be daamiŋ teŋ, kaatu i ka i hakkiloo tu baake, niŋ i be kuma la. Dukare, alimaamoo niŋ i be diyaamu la i ka i hakkiloo tu. Alikaaloo niŋ i be diyaamu la i ka i hakkiloo tu. Seefoo niŋ i be diyaamu la i si i hakkiloo tu. Police ɲaatonkoo niŋ i be diyaamu la i si i hakkiloo tu. Minister the same thing, president fanaŋ be wo ɲaa le. Adama ye moo minnu futi Gambia jaŋ, moo kummaa baalu le mu. Niŋ a be diyaamu la, a ka Adama fayi jana, a ka i miira presidentyaa la. Wo makaamoo kamma la, niŋ a be diyaamu la doroŋ, niŋ a ye a faŋ muta president ti doroŋ, diyaamoo te jamfa la, a si baraka. Nte niŋ a maŋ tara kuu kiliŋ, bari bituŋ Alamaa Ala ye n deemaa n taa to, kiilaa horomoo to. A baraka faŋ faŋ moolu la hakkili ɲimmaa la. A baraka baake. A baraka, a baraka baake. A baraka baake, i la miiroo kummaata, komiŋ n ka moolu la miiroolu jiibee, bayiri m bee mu ɲiŋ bankoo diŋo le ti, anduŋ n na miiroolu fanaŋ te kiliŋ na. Alo? Aleykum salaam. I niŋ baara, i niŋ baara. I niŋ baara, Fatou Tanaŋ. Tanaŋ wo tanaŋ de. Baroo ye kuwo miŋ fo, a maŋ ɲaŋ na ɲiŋ fo la, duniyaa bee ɲiŋ moyi. Ok, kuwo miŋ ye a loŋ niŋ a keta kay, ɲiŋ buka ɲiŋ siifaa, hani a tara a keta le, a maŋ ɲaŋ na a fo la duniyaa bee ye a moyi. Ok, a baraka baake. A baraka baake. A baraka, a baraka baake, wo le mu tooɲaa ti, komi a ye miŋ fo, moo wo moo be a la miiroo le yitandi kaŋ. Alo? Alo, bro. Yeah. I niŋ baara, bro. I niŋ baara, i niŋ baara. President wo ko a be siiriŋ Gambia la siiraŋo le kaŋ. I ye a loŋ Kuba kaŋ, niŋ i be siiriŋ Gambia la siiraŋo kaŋ. Ate taata. I si kumandiroo ke koteŋ baadiŋ, 316-7541, 316-7541, i si kumandiroo ke, wala ŋa ɲiŋ doo jiibee juloo to. Alo? Alo, salaam. I niŋ baara, m baadiŋ. I niŋ baara, i niŋ baara. Yoo, ɲiŋ kuwo kay a keta doroŋ, bari ɲiŋ president maŋ ɲaŋ na wo fo la. Mr. Basu do ma, billahi, ko ma bala, bari mo be baro be su da ma. Ok. Billahi, ko ko de Basu mo la Sonko. A baraka baake Sonko. A baraka baake Sonko Ndele. Wo le mu tooɲaa ti, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, n na miiroolu te kiliŋ na, janniŋ n na luntaŋolu be futa la doroŋ, m be moolu la miiroolu jiibee kaŋ wo karoo la. Alo? Alo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Alo, Isa Dawo, a be ɲaadi? M be jaŋ doroŋ. Alo, a niŋ dookuwo be ɲaadi? Haa, n be ɲoo la. Yoo, n fanaŋ be programme ɲiŋ lamoyi la. Yoo, saayiŋ a fo ɲaamiŋ, a bo ɲaama, president maŋ fo a maŋ ɲaŋ na kaŋ. I ye a loŋ komi ɲaatonkoo, niŋ Ala ye i tambi hadamadiŋolu ɲaato, sa bankoo muumee la bee. Bari a duŋ naata ke musilimoo ti. Kuwo doo be jee, hani a tara wolu keta faŋ, ɲaŋ na kuwolu ke alkulutoo ti. And then, niŋ i ye a koroosi fanaŋ, komi moolu ye a fo ɲaamiŋ, komi ate le wo ke, wo kuu miŋ ke wo. Wo maŋ a tinna i maŋ naa ɲiŋ soto faŋ de. So niŋ a bo ɲaama, saayiŋ ɲinnu niŋ kuu moo, ate ye a tembandi la kuu kamma, wolu maŋ junubee soto jee de? Ate meŋ ye a ke, a niŋ a tambita meŋ ɲaato, aniŋ meŋ ye a ke. Moo si wolu le jalayi noo. So, Alamaa Ala ye n deemaa. Amiin yaa Rabbi. Alamaa Ala ye n ke sutura aniŋ jaata kendeyaa aniŋ ɲumayaa aniŋ harijeke dumbaa. Amiin yaa Rabbi. So, m be duwaa la i fanaŋ ye. Aha, a baraka. A baraka, a baraka baake. A baraka baake, m baadiŋ, ŋa i tentu ka i jayi, a baraka, a baraka baake. Wo le mu tooɲaa ti, n na miiroolu te kiliŋ na, bari m bee la miiroolu n si a yitandi noo bankoo kaŋ ne, komi ŋa kuwolu je ɲaamiŋ, i si wo yitandi noo le, moo wo moo la miiroo kummaata. Alo? Alo. I niŋ baara. Tanaŋ te. A be ɲaadi? M be jaŋ doroŋ. Haa? A la programme a be diyaariŋ. A baraka. Ba loŋ moyi ko hakkiloo domondiŋ. Ɲiŋ kumakaŋo le. Wala niŋ ŋa a moyi saayiŋ ne, bari bituŋ ko a fota saayiŋ ne, bawo a fota le kabiriŋ sanji 3 koomanto ba. Yoo, i ye a loŋ saayiŋ wo mu kulloo ti, i ye a loŋ wo mu jammaalu tembo. Yoo, bari saayiŋ n be temboo muŋ to, State House, feŋ tubaabu fanaŋ te noo State House pour a ye kontaani fo a ye ɲiŋ siifaa fo. Yoo, i la programme a te ke noo, i ye a fo waatoo muŋ na, Daaboo be gouverneur. Yoo, ite la koloŋo niŋ feŋkoolu be, saayiŋ niŋ i ye a je, Sadio be kindiyo ke la, a duuta. Yoo, a minta jee wo, a duwa loŋ bankoo ɲiŋ, Ala si n so kayira la, Ala si bankoo sumayandi, Ala si n na baluuɲaa sooneyaa. Abaraka baake. Alifaa miŋ be diyaamu le, ka diyaamu ko, ka dankari kumoo fo, wo a ka talaa le. Ka bankoo dii moo ma le. Moo minnu be diyaamu la, dukara ŋa duwaa, alifaa miŋ bota diyaamoo ke, a labanta duwaa la. Ŋa duwaa, alifaa be duwaa bankoo ye, janniŋ karte faŋo be sii la, ŋa kayiroo muŋ to, Ala si wo. Wasalaam. Koomankoo la, a kana fo a be wolu la kontaanoo, a be wolu jiibee la ka kuma fo miŋ si wolu kontaani. Bari biriŋ a ye a fo, doolu ye a fo la Allahu Akbar, doolu be buloo kosi la. So, wo ye a yitandi ko a be ka kumoo fo kaŋ wolu le kamma, pour que niyo sewondi. Woto ko niyo sewondi pour ka a fo UDP kamma, a maŋ tara UDP nondi kaŋ de, ate ka UDP jambandi le doroŋ, a ka esansoo dii ntelu la pour ŋa ke n na motoo kono, ŋa taa n na kotoo la daameŋ. Bayiri a ye politikoo bundaa yele ntelu ye le. Bayiri ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a keta le, anduŋ UDP maŋ a bula a la. Ate ye a loŋ, UDP nkoolu ye a loŋ, bayiri a la kumoo kono a faŋo ye a fo le ko moo fula, moo saba. UDP nka jumaa le be diaspora, ate niŋ minnu be communicate kaŋ, ate maŋ minnu loŋ, minnu ka kodoo dii ate Adama Barrow tooyaa la, ka a ke patiyo la kuwo to. Hani a tara patiyo soojaa ka kodoo la karoo la. I ka ate le bula a ye dontoroo ke, niŋ kodoo futata i ye a la kodoo tika i ye a dii a la. A ka sapu miŋ na ko ŋa kodoo dii, ŋa ɲiŋ ke, ŋa ɲiŋ ke. A ka ke dontoroo le ti. Niŋ kodoo futata doroŋ, immediately i ye a bondi i ye a dii a la. Ɲiŋ keta incident keta suuta kuu ti, fanoo keta i ye a kodoo dii a la. Bari ko a bi taa ɲiŋ maaɲaa siifaa la, aniŋ patiyo ye a bula miŋ na, saŋo niŋ bankoo. UDP diŋolu be lamoyi kaŋ ne, i ye a la kumoo moyi le, miŋ mu kumoo kuŋo ti, moolu ye a loŋ ne. Ŋa a je ko ate be moo doolu le kontaani kaŋ, ka moo doolu kamfandi. Bari n si a fo a ye ɲaatonkoo la sampuloo maŋ ke ɲiŋ ti. A fo Adama Barrow ye ko a ye motoolu soto le, a ye a dii a la moolu la, i ye taa i ye politikoo ke, ko patiyolu be politikoo ke kaŋ ɲaameŋ. Bari ka taa media to, ka kuma fo miŋ be banku diŋolu sobinda ɲoo la, wo maŋ ke ɲaatonka kende ti. Abaraka baake. A ye ɲiŋ kuma siifaa, a ye a programme baake, janniŋ a be a findi la banku diŋolu kaŋ. Ok. Abaraka. Abaraka baake. Abaraka. Abaraka baake. M baadiŋ, i la miiroo kummaayaata, ŋa ɲiŋ doo fanaŋ jiibee juloo to. Allo? Allo? I niŋ baara. I niŋ baara, i niŋ baara. Ɲiŋ maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta fo la. Ɲiŋ mu feŋ kosoo le ti miŋ ye a loŋ ko i be jawoo le ke wo la. Wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta, a maŋ ɲaŋ na fo la, a ɲanta tuuboo le ɲanta sayi la ɲiŋ to. Bari Ala mu mansoo ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye kuu jawoo ke, i ye a nukuŋ, moo doolu ye a fee noo. Bari niŋ i ye a ke ŋaɲaraŋo ti, a si ke noo i ye problemoo soto jee laakira de, because feŋ ne mu ɲiŋ ti miŋ kusata. Niŋ ke yoo miŋ ye a baadee, niŋ feŋ ye a la siloo la, wo ye a baadee ɲaa wo ɲaama, ite maŋ ɲaŋ na ka taa wo yuru, ka taa fo ka taa feŋ ke wo koto, pour la duniyaa ɲiniŋ dawo kam. Dawo baa le mu wo, wo maŋ ɲaŋ na ke la ŋaɲaraŋ. Abaraka baake. Abaraka baake. Ŋa ɲiŋ doo jiibee juloo to. Allo? I niŋ baara. Hello? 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 Ŋa a miira ate maŋ tara moyi kaŋ. So, Tabora, janniŋ m be kumandi la ali taa la, komi m be miŋ kacaa kaŋ, wo le mu niŋ i hakiloo be a kaŋ, presidentwo diyaamuta nuŋ. So, a la diyaamoo ɲiŋ, biriŋ a diyaamuta, moo jamaalu doolu bi jee, i ye a la kumoo ɲiŋ, i maŋ a ɲiiɲandi daal. Komi i ye a je ko, as a head of state, bankoo la ɲaatonkoo, a maŋ ɲaŋ na kumoo doolu be kuma to pour ka wo fo. But doolu fanaŋ ye a je, komi wo maŋ ke kuu jawoo le ti. Because ŋa a je le ko, moolu be presidentwo bala, doolu bi jee i ye audio bondi, komi Dou Sanowol, ate ka miŋ yitandi wo le mu ko audio ɲiŋ, i ka a kuntuŋ kuntuŋ ne. So a ka munta ko the reality ɲiŋ be daamiŋ, i ye wo bondi jee le, komi wo mu ate la jeeroo le. But doolu la jeeroo le ye a je ko wo faŋo maŋ jara pour ka a fo niŋ kacaalu be keeriŋ. Miŋ ye a loŋ ko niŋ ali ye kuwo doolu ke komi ka fureelu wuri teŋ. Moo bee ye a loŋ ne ko in Gambian context, wo mu kuu jawoo le ti. So pour ka wo fo ka i faŋo associate ndi a la as a president, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko jamaalu ye a kuwo ɲiŋ bayi le daal. So, but, ite, how do you see it? Because i fanaŋ be Gambia jaŋ ne, anduŋ Gambian wo le mu i ti. How do you see the controversy? Isfa, abaraka baake, lamoyilaalu bee, m be a fo la i ye, assalamu alaikum wa rahmatullah. M be a fo la i ye, welcome to the political program. M be i bee kontoŋ na daal. a fo ɲaameŋ na, everybody, president o comme, like anybody, a fanaŋ ye opinion o soto le, comme a faŋo o moo doolu be a fo la ɲaameŋ, a ye opinion o soto le ka anything fo, huh? Comme a ye kuwolu je ɲaameŋ na or whatever. But muŋ ne mu issue ɲiŋ ti jaŋ, ate one time a be nuŋ UDP le as a treasurer. Anduŋ a ye kata kuwolu ke party kono le. Comme ate faŋo ka a fo ɲaameŋ, anduŋ moolu jamaa le ye wo suutee le. But what is important, muŋ ne kummaayaata jaŋ right now, wo le mu ko, ate mu bankoo ɲaatonkaŋo le ti as a head of state. Anduŋ ate right now, ate muŋ ne kummaayaata ate, wo le mu ko, ate be muntoo kuu le ke kaŋ Gambianoolu le, aniŋ ka a je ko Gambianoolu ye a sindi miŋ na jee, kata kuwolu ɲiŋ ka wolu ke. Wo le important ka tambi i niŋ i la former party teema, minnu tambita jee ka explain moolu ye. Because niŋ i ye a jiibee Yusufa, maybe a la former party tamaa maŋ a samba naŋ to power. A lot of people wolu le contribute i kartee fayi puru a ye naa sii naŋ, including minnu ye a loŋ i maŋ ke UDP member ti. So, i la kata kuwolu, yes, important le, but at this stage, m be waatoo miŋ kono teŋ Yusufa, wolu maŋ important puru ka naa naŋ i ka a fo in a platform like this. Muŋ ne ɲanta ka kummaayaa for the president, wo le mu right now, ate la, a la achievement or development agenda. A mu a la mu muŋ ne, a ye kata kuu ɲaadii le, a ye wolu le ke Gambia. So, I think wo le important, comme i ye i la agenda waafi. Because comme ɲaatonka kendoolu anywhere in the world, Yusufa, i ka muŋ ne ke, anywhere i ye platform soto, hani 5 minutes le mu i ka i la agenda, i la agenda, ite la programme mu muŋ ne, ite ka wo le waafi moolu ye. So that moolu la lafoo, a ye lafi i to. But niŋ i lafita ka, a ye kumoo miŋ fo, maybe ate ye a ke muŋ ne kamma, maybe puru ka a fo moolu ye, okay, nte biriŋ m be UDP, ŋa ɲiŋ kata kuwolu le je, ŋa ɲiŋ le ke, ŋa ɲiŋ le ke, former n na leader ye Ousainou Darboe, ŋa ɲiŋ le ke a ye, up to the extent that n taata baatee kuwo to, ŋa ɲiŋ kuwolu ke jee to. But i ye a loŋ, comme i ka a fo muŋ ye sensitivity, comme i ɲanta ka wo apply le niŋ i mu ɲaatonkoo ti, because ite maŋ ke comme nte, i maŋ ke ko like Yusufa or Tabora or anybody. You are the president of the Gambia. So, ite mu million 2 la ɲaatonkoo ti. So, anything i ye a fo doroŋ, moolu buka a ke kuma kenseŋo ti, you know, a kumoo ɲiŋ ka kuliyaa le, anduŋ i ɲanta ka wo apply le all the time. I be diyaamu la ka sensitivity, kumoo miŋ ye a loŋ niŋ a fintita, moolu be a analyse la ɲaadii le. I think wo le important. So, ate ɲanta ka ɲiŋ 4 hours or 3 hours platform ɲiŋ use. Ka a la agenda waafi. A la agenda waafi, because ŋa a loŋ ne m be election year le kono. So, maybe a ke fanaŋ wo le kamma, comme to gain something, puru ka feŋ achieve. Or maybe puru ka a fo moolu ye, ŋa ɲiŋ ne ke, to the extent that ŋa baatee kuwo to, ŋa ɲiŋ ne ke jee. But wo kumoo ɲiŋ, I think sensitivity te jee, comme ka, m be a fo la ɲaa sensitivity in Mandinka. So, i ye a loŋ, last time, biriŋ President Barrow ye ɲiŋ fo. I ye a loŋ, comme i ye a fo ɲaameŋ doroŋ, moo-wo-moo, i la miiroo kummaayaata le. But sometimes i ka a jiibee le, situation o be ɲaameŋ. I ye a loŋ, president o maŋ ɲaŋ na duŋ na diyaamoo doolu kono, miŋ ye a loŋ ko a maŋ bankoo nafaa. Because ɲiŋ kacaa ɲiŋ, a ka munta ko wo be itolu dammaa le teema. Wo maŋ ke Gambia la focus ti. Gambia la focus mu muŋ ne ti? Maanoolu be talaa noo la ɲaadii, sukuroolu be talaa noo la ɲaadii. So mansakundaa ye muŋ feeree le landi, puru ka a je ko maanoo se talaa noo ɲaameŋ, niŋ i ye a tomboŋ kotenke. Komi wo siifaalu se moolu fenka kalamutandi noo wo la, wo le ye fisiyaa than ka diyaamu kuu la miŋ ye a loŋ ko nafaa te a la. Because doolu bi jee, i hakiloo be a kaŋ ne nuŋ, president o ye a yitandi ko, kuu jamaa le bi jee minnu ye a loŋ ko i be ate bulu bari a maŋ i fo. When the time is due, a be i fo la le. So biriŋ ɲiŋ siifaalu fota, moo doolu la mind taata komi wo siifaalu le be mutariŋ a bulu, minnu ye a loŋ ko, a ye time o miŋ soto nuŋ UDP, a ka kuwolu miŋ ke nuŋ, a lafita wolu le reveal la. Komi wo siifaalu, moolu ye miirali jamaa soto jee daal. Yes. But wolu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa bankoo unite la daal. Nte ŋa a miira komi mansa ɲanta kumoo fo la miŋ ye a loŋ ko a be moolu unite la than ka moolu talaa. Yeah, i ye a fo ɲaameŋ na Yusufa, comme nte ka miŋ fo i ye rek, niŋ i mu leader ti rek, i be moo bee le je. Whether i la party to, i ye muŋ ne taamandi nuŋ jee, biriŋ i bi jee. N si a fo a maŋ kummaayaa to the eyes of Gambians, so wo maŋ kummaayaa. Because ate Gambianoo, ate domoroo landi la i la taabuloo kaŋ. Ate i la traffic congestion miŋ be keriŋ, ate a stop la noo. So what is important, wo le mu ko, because biriŋ a be wo kacaa ke kaŋ député buŋo to, députéolu bi jee le, they were talking about the supplementary appropriation bill. Wo biloo ɲiŋ mansakundaa le ye a samba député buŋo to, ka a fo i ye ko, ali ŋa kodoo miŋ taa puru 2021. I la budget o ye miŋ dii, because 2021 budget was about 22 billion dollars. I ye miŋ approve in January 2021. So i be a je la ko m be saayiŋ August le kono, mansakundaa ye kanindiroo ke kotenke ko i lafita about 1.7 billion le la. Puru ka a lafaa dépense o kaŋ, député le ye miŋ approve. Anduŋ wo kuwo ɲiŋ biriŋ a fintita Yusufa, a maŋ moo jamaa kontaan, nte faŋo a maŋ n kontaan, because kuwolu doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko nafaa te wo la. Gambianoolu jamaa ye a je ko hani nafaa be i la, but a maŋ ke n na saayiŋ saayiŋ nafaa ti. Because niŋ i ye a jiibee supplementary bill, a nafaa mu muŋ ne ti, wo le mu ko niŋ mansakundaa la dépense o ɲiŋ i ye miŋ dii i la puru saŋo ɲiŋ kono, Niŋ i ye a taamandi, anduŋ i ye a je ko kuwolu doolu fintita naŋ wo saŋo kono, kuwolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ i ɲiŋ laa la, anduŋ i maŋ a ke la depansoo kono. Saayiŋ anduŋ wo kuwolu fintita, i ye a je ko wo kuwolu ye kodoo suula le. So woto le i ka ɲiŋ bill siifaa samba naŋ, because a be na luwaa bukoo kono le. Woto le i ka ɲiŋ bill siifaa samba naŋ, i ye a yitandi ko, ok, ali ye ɲiŋ ne approve, but saayiŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ doolu fele i fintita naŋ, anduŋ n maŋ ɲiŋ laa la nuŋ, so n suulata kodoo la le. But niŋ i ye a juubee ɲiŋ kodoo, ɲiŋ biloo kono, muŋ ne kuu doolu bi jee miŋ ke ko 12 million ka motoo saŋ deputy governor le, 3 million ka a dii drug officer la, minnu ye a loŋ wolu le ye cocaine muta at the ports. Aniŋ kuu jamaalu, minnu ye a loŋ Banjul Road Project, ka contractor joo kodoo la, a la juloo miŋ be naa, Senegambia Bridge, ka kodoo joo jee, i la juloo miŋ be naa. Aniŋ niŋ i ye a juubee, Wullitu, I think Wullitu Basse Road, something like that. Yes, woto fanaŋ ɲanta ka contractor la kodoo joo. So niŋ i ye a juubee, the president at that time, muŋ ne important ate, wo lemu a ye naa ɲiŋ agenda fo moolu ye. Ok, supplementary biloo ɲiŋ, ŋa a samba naŋ ɲiŋ ne kamma, niŋ i ye a je ŋa a samba naŋ, ŋa ɲiŋ hameŋ kuwolu le soto, i ye i la agenda waafi, comme n ye a fo i ye ɲaamiŋ na. Wo le important than issues minnu ye a loŋ, i te feŋ samba la naŋ, i te feŋ landi la Gambianolu la taabuloo kaŋ, a te i la konkoo bayi la, or i la traffic, or i la bataa kuwolu, Yusupha, minnu ye a loŋ i siyaata le, aniŋ i siyaata, aniŋ i siyaata. So what is important, as the president, wo lemu ko Yusupha, bankoo la, i la interest bank, because although political platform, n si a fo noo wo lemu, because niŋ i ye a juubee, a maŋ ke ko aniŋ independent journalist le be interview ke kaŋ, aniŋ minnu be a ke kaŋ NPP media, they are bit party affiliated. So i be a je la ko they have all, of course, they have all rights puru ka i la politic agenda waafi. But i la agenda miŋ i be a waafi la, whether fo a ye Gambianolu interest le, m be time miŋ kono saayiŋ, fo a maŋ i interest. That's the question. Wo le mu kuu ti moo ɲanta ka miŋ ɲininkaa. So, wo jee kummaayaata, ŋa ɲiŋ doo juubee juloo to, ate meeta jee le. Allo? Allo? Allo, salaamu aleykum. I niŋ baara. I niŋ baara, kena di? M be jaŋ doroŋ. Dabo, Dabo, ali be a kaŋ? Yeah, n niŋ a be ɲoo la. Yo, i la boyoo fanaŋ la analysis is very good. A ye a ka kamba kumba kele, you know, a hakiloo diyaata baake. Bari kay, ko naatoo naa be daamiŋ. Nte wo kay disappoint a la kuwo la, billahi. Definitely, because ate ɲanta a loŋ na ko ate maŋ ke, i ka a fo ɲaadii le, a maŋ ke moo kenseŋo. Parce que a be daa wo daa, a be sii la daa wo daa, a be kacaa kaŋ, a ɲanta a loŋ na ko i be a record la le, aduŋ moolu be a video la le. Aduŋ a niŋ moolu le be kafuriŋ, minnu ye a loŋ ko i nene maŋ tara nuŋ UDP. Bari a keta ɲaa wo ɲaa, ate be nuŋ UDP le, aniŋ moo doolu fanaŋ bi jee, minnu ye a loŋ ko i be UDP le. Woto kuu wo kuu itolu ye miŋ taamandi kulloo kono, ate maŋ ɲaŋ na serious a ka wo siifaalu fo. Hani a tara a be doolu faŋ fo la baŋ, wo maybe wo si fo noo, bari comme miŋ be comme ɲiŋ kuu siifaa. No, a ye moolu bee le tereŋ ko président ɲanta bo la président daa kono ka wo siifaa yitandi moolu la. Duniyaa bee la, kaatu ɲiŋ mu duniyaa bee le. I ye a je le. So, daal, a ye moolu malundi baake le, a ye Gambia faŋo bee le disappoint. Hani minnu bee be NPP, niŋ i be tiliŋ niŋ Ala teema, i nene te ɲiŋ miira la Barrow ye ka moo si wo siifaa fo. Hani dindiŋo faŋo te ɲiŋ kuma siifaa fo la. Billahi, wallahi, tallahi. Nte wo kay m paata maloo la, definitely. Nte be NPP le de, bari sila wo kay moom, definitely, I'm very, very disappointed. Correct. Wo le to. So, a baraka baake. Comme i ye a kamunta ko a ka meŋ fo doroŋ, niŋ i ye a jiibee hani doolu be NPP, comme ate faŋo be NPP le, but a maŋ kontaan président la kumoo ɲiŋ na. Comme like, i ye a loŋ, Gambia diyaa, moolu ɲanta wo le tambindi la ka tambi feŋo bee la. Comme n kana a je ko n na leader i buka mistake o ke. Moo wo moo a ka mistake o ke le, Ala faŋo le ye wo fo. So niŋ moo ye mistake o ke, tooɲaa fo a ye. Comme Gambia be ɲaameŋ, n be election year le kono. So n kana kuu fo miŋ ye a loŋ ko n be ɲoo kamfandi la le. Comme n ka tara siiriŋ ka kuwolu fo rek ka ɲoo kamfandi ɲoo kamma. At the end, a bi naa clash le wuloo la. And wo maŋ beteyaa Gambia to. Yeah. So as a head of state, ite Gambia bee mu i la dimbaayaa le ti. So niŋ i be ɲaato, kana a miira ko, hani UDP nkoolu, walla APRC nkoolu, minnu ye a, GMC, party wo party bi jaŋ, they are all under you because muŋ ne ite, you are the head of state. So kuu be kuu to, hani moolu ye a dundi i daa to faŋ, i maŋ ɲaŋ na a fo la. You understand? So I think, because niŋ i hakiloo be a kaŋ, janniŋ i bi naa la Donald Trump, biriŋ i ye a tomboŋ newly to the office, a la advisor ye muŋ ne fo a ye, komiŋ a kana diyaamu baake. Because Trump be ɲaameŋ nuŋ, niŋ a diyaamuta, a ka kuwo doolu fo, komiŋ mansa buka wolu fo. So mansa la kumoo i ka a garder le, you know. You understand? Wo le ye a tinna doolu bi jee i ka i advice, komiŋ ɲiŋ kuma kaari kana wo fo, ɲiŋ doo kana wo fo. Because niŋ wo nteŋ, niŋ public be a je la ɲaameŋ, it's gonna be damaging to the president. Wo le ye a tinna i buka lafi puru, you know, a ye fo waatoo la. Well, Yusufa, n ka a fo i ye ɲaameŋ, niŋ i ye a jiibee, n na political field be ɲaameŋ na, a diyaamoo siyaata le daal. Because the other time, n taata press conference doo to, the leader of the Gambia for All Party, Bakary Bunja Dabo, a ye a yitandi jee ko Gambia la political climate, wo le mu n na politikoo la alihaaloo be ɲaameŋ na. Niŋ i ye a jiibee, it's toxic. Wo lem ko, n si a fo, a tolita le. So, a ko anduŋ muŋ ne ye wo cause, wo lem ko because n na political leader jamaa bi jee, i maŋ ideal, i la ideal miŋ le ka i fo moolu ye, ideal ɲiŋ maŋ bambaŋ. So i be a je la ko niŋ ideal maŋ strong anytime rek, ali ka muŋ ne, ali ka climate wo le create, climate wo miŋ ye a loŋ ko juste fa, a te bankoo favor la, anduŋ a buka tara bankoo la interest la, wala a buka kayiroo wuluu. Because alitolu ɲanta ka naa muŋ ne fo, ali la agenda, ite niŋ i siita naŋ, i be muŋ ne faliŋ na nuŋ. Ite bankoo ka taa ɲaamiŋ na, i be kuwolu fo la with fact, comme ka tooɲaa lankenema, a maŋ ke comme accusation o dammaa ti. So ite be muŋ ne lankenema nuŋ, ka a je ko, mansakundaa ka wo le taamandi, miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa. Anduŋ ɲiŋ ne mu siloo ti miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka ke. Ka a je ko ka kuwolu bondi this level, ka a samba another level. Another level. Na development o la side. Okay. Niŋ wo buka ke, anytime muŋ ne ka ke, leader ka finti le, i ye ɲoo criticize, i ye ɲoo la fault maa, i ye ɲoo la, so i be a je la ko, ali noomalankoolu fanaŋ, the same thing. The same thing. Ka kuu kiliŋo le follow, anduŋ wo kuu kiliŋo niŋ i ye a follow rek, climate wo le ka naa, miŋ ye a loŋ ko a buka moo nafaa feŋ na, because a buka ke development politics. Politics. Anduŋ wo le ɲanta ke la. So saayiŋ, ka lamoyilaalu kalamutandi doroŋ, komi n na luntaŋ futata naŋ jaŋ ne, miŋ mu Honorable Ebrima Tabora Bojang, moo bee ye a loŋ ne. Ok, Ebrima Manneh, ali si katu, ali si katu. Ate fanaŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, a lonta a ye patiyo loo puru ka a je ko a si Gambia mara noo ɲaamiŋ. Bii teŋ ŋa ate le soto studio kono jaŋ. Ɲaato domondiŋ ali be n na a kaŋo moyi la, tuma la miŋ na ŋa ŋaniya nuŋ puru ka programoo ke nuŋ 2 hours. Bari komiŋ bisiyo keeɲaa, i buloo ka muta, trafikoo fanaŋ laata wo kaŋ. Saayiŋ ne nte naata a soto a niŋ a la busy schedule o ɲaa wo ɲaa. So, m be miŋ ke la doroŋ, baadiŋolu, n niŋ ate bi naa duŋ na kacaa kono puru ka a ɲininkaa kuwo doolu la. Bari m be miŋ ke la doroŋ, wo lem, Tabora, luntaŋo ɲiŋ fele, miŋ ye a loŋ ko wo lem Mister Manneh ti, a ye ŋaniyo soto puru ka kafu moolu kaŋ, moolu ye a loŋ ko i be ɲiŋ bankoo ɲiŋ na. So, Mister Manneh, m be a fo la i ye ko, i la miiroo ɲiŋ kummaayaata baake, anduŋ mbiri jamaalu le be i ɲaato de. Fo i pareeta le, fo i maŋ paree baŋ, bii a be koyi la jaŋ ne. Yeah, yeah. So, Tabora, luntaŋo naata. Interesting, Mister Manneh, m be a fo la i ye welcome. A la party mu PAP le ti, PAP wo lem People's Alliance Party, People's Alliance Party, wo lem party ti, anduŋ party kutoo lem. So, m be a fo la i ye ko welcome to the political scene because partiyolu be lafaa kaŋ ne saayiŋ. I think we have 18 parties, 18 registered parties. Is it 19 or? 18 wala 19. Be ali doolu be jee, registration o maŋ, i maŋ timma foloo. So, but they are still parties. So, i be a je la ko, partiyolu siyaata baake le, aniŋ independent candidate about three wala four. Wolu fanaŋ bi jaŋ ne. So, contest ɲiŋ daal, a be duu la le, anduŋ coalition olu be ke kaŋ. So, m maŋ a loŋ Mister Manneh daal, ate la coalition olu, m maŋ a loŋ ate be ɲaadii le daal. So, fo a dammaa be loo la le baŋ, fo a be kafu la coalition olu. Kafu la le, m be wolu bee find out la. Yes. Wo le tooɲaa ti. So, wo lem tooɲaa ti, Mister Manneh. Ŋa i kontoŋ DHK Radio. Ŋa i kontoŋ DHK Radio. So, m be miŋ ke la, m be Tabora bula la, a niŋ i be kacaa soto la, miŋ ye a loŋ wo le be dendiŋ i la background la, moolu ɲanta ka a loŋ jumaa le mu Mister Manneh ti, kabiriŋ i la karaŋo la karoo la, dookuwo la karoo la, aniŋ kuu koteŋo doolu la karoo la, puru moolu si a loŋ. Janniŋ m be duŋ na kacaa kono baake, Tabora. Yes, Mister Manneh, m be a fo la i ye welcome to the program. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baraka. Tabora, m be ali kontoŋ na, m be alitolu bee kontoŋ na jaŋ DHK Radio to. Lamoyirilaalu fanaŋ bee, m be i bee kontoŋ na. M be Gambiyanolu bee kontoŋ na baake. Yeah. M be a fo la ali ye n kontaanita baake. Puru ka naa bii, ŋa futa jaŋ, ŋa a loŋ ɲiŋ ne mu first time ti, siiɲaa foloo, puru ka naa station ɲiŋ to, puru n niŋ ali si kacaa soto noo. N lafita i ye a fo moolu ye foloo, jumaa le mu Ebrima Manneh ti? Yes, Ebrima, n too mu Ebrima le ti, jamaalu ka a fo n ye Ebrima Tabora Manneh. Doolu bi jee ka a fo n ye Kamburama, waraŋ Kambu. Wo le mu n too ti, bari n wuluuta saatee doo to a be Ɲoomi, i ka a fo jee Buuɲaadu. N wuluuta jee le, n tarata jee le, after n naata move, n taata Essau, labaŋo n naata tara Barra. Ŋa n na primary education ke Essau Primary School le, kabiriŋ ŋa wo to baŋ, n taata Muslim High School. N graduate wo to 1988. Kabiriŋ ŋa je baŋ, naata taa New York, US. N taata Borough of Manhattan Community College. Ŋa n na community college ke jee le. Then taata to the State University of New York in Geneseo. Wo fanaŋ be America le. Ŋa n na degree course ke jee le in accounting and finance. Ŋa other courses ke le in financial analysis, due diligence, I mean, real estate, and other courses related to finance. Then naata muru naŋ Gambia jaŋ, 2003. Kabiriŋ muruta naŋ, dookuwo start nuŋ Deloitte and Touche, m be n na business ke kaŋ nuŋ, bari n ka auditing ke nuŋ. Wo auditing kono nak, ŋa dulaa jamaa audit, government departments all, from Social Security, NAWEC be wolu kono, ka taa nuŋ Central Bank, NGOs, almost most of the banks Gambia jaŋ. Ŋa due diligence exercise doo fanaŋ ke, n taata nuŋ Nigeria ka a ke jee aniŋ Gambia jaŋ mostly, wo le mu a je ko niŋ company lafita company doo acquire la, wo le mu komiŋ niŋ i lafita a saŋ na waraŋ i ka a taa. I ka miŋ ke ka company ɲiŋ jiibee, ka a value ke la, wo le mu komiŋ niŋ moo ɲanta a saŋ na, a ɲanta a loŋ na company ɲiŋ, fo a be taama kuu kaŋ ne baŋ, a ɲanta jari noo la jelu le la. Aniŋ fanaŋ niŋ i be business o la, i ye ɲaato taa miŋ je jee. I si wo report dii i la, then i si a decide fo i be duŋ na company ɲiŋ to le. N tarata audit le ke kaŋ, government departments, parastatals, NGOs. Then naata ka Shell audit nuŋ. Shell company, petroleum company lem. Wo petroleum company biriŋ ŋa i audit, then Galp naata Shell saŋ. So n tarata wolu audit kaŋ. So wo kono i naata n taa jee, n keta i la financial controller ti. Wo le mu a je ko i la naafuloolu daa i la sotoo pour ka a control. N tarata Galp fo Galp, Petrogas naata Galp saŋ. Wo still n tarata wo the same thing le ke kaŋ as a financial controller. But besides wo work fanaŋ, n ka business ke, mostly consumer goods, building materials. N active ta business sector ɲiŋ fanaŋ to le. Yeah, n ka senoo fanaŋ ke, because for the past 10 years, miŋ siyaata sanji 10 ti, n ka senoo ke, alhamdulillah. Bayiri n ka miŋ dookuu tuma doo baato a ka taa maybe sometimes 10, 20 hectares. N ka a dookuu noo. Yeah. Yeah. I la background, i la background, ite mu finance le ke, n si a fo, naafuloo, a maraɲaa ɲiŋ. I la dookuwo mu wo le ti baake. I ye wo le karaŋ, i la londoo, wo le mu, a waramaati, a waramaati, yeah. But saayiŋ fili i naata i party loo. So, muŋ ne ye i dundi politikoo kono? In fact, politics faŋ, nte first time biriŋ n muruta naŋ, ŋa miŋ ŋaniya nuŋ pour ka a ke, wo lem pour ŋa tara dookuwo la. Niŋ m be dookuwo la, ŋa taa ŋa retire. In fact, n lafita nuŋ comme ka life simple duŋ live. Ŋa kenoo doo soto nuŋ miŋ ye a loŋ ko kunkoo lem, garden lem. Ŋa plan nuŋ pour ka yiroolu ke jee. Then ŋa buŋ kaaɲandiŋ soto jee. Then ŋa retire, ŋa ɲaa tiliŋ sene dookuwo la. Aniŋ dookuu doolu. Aniŋ i si a fo komiŋ Ala batoo daal. Wo le mu n na plan ti nuŋ. But a je ko niŋ i be bankoo kaŋ, i ka miŋ fo, n ka a moyi lonnaalu ka a fo, anduŋ moo wo moo ye hakkiloo soto, i be a loŋ na ko tooɲaa be wo to le. Ko komiŋ ka i la wuluu bankoo, ka i la bankoo kanu, a be liimaaniyaa le kono. A je ko wo mu Ala batoo le ti. N tarata bankoo kaŋ 2003, ka naa fo saayiŋ sanji jamaa le, ŋa sanji 18 sii. So wo kono ŋa dookuwo ke le, ŋa government la department jamaa audit, ŋa a je i ka operate ɲaamiŋ. Private sector n tarata jee, ŋa a je i ka operate ɲaamiŋ. M be business la, ŋa a je businessman soolu ka operate ɲaamiŋ. N tarata senoo la, ŋa a loŋ fanaŋ sene dookuulaalu, i la kuwolu jamaalu ka taama ɲaamiŋ. Bari n tarata nuŋ US for 13 years, sanji 13. Wo kono ŋa miŋ experience. Aniŋ kabiriŋ n muruta naŋ jaŋ, n tarata jaŋ fanaŋ, Africa banku jamaalu be jee, n taata jee. I mean, West Africa bankoolu to, Kenya ɲolu, I mean, Tanzania ɲolu, Uganda. In fact, sorry, East Africa, wolu be East Africa le. Then West Africa na jaŋ, Nigeria, Ghana, Sierra Leone, Liberia, you name them. N taata dulaa jamaalu to. Bari niŋ i ye a jiibee a kawakuyaata. Ntolu Afrikanoolu, n si a fo ntolu Gambia, moo miliyoŋ 2 maafaŋo lem. A maŋ siyaa baake. Ntolu kabiriŋ ŋa n na independence soto fo ka naa saayiŋ, niŋ i ye a jiibee koomataa miŋ be keeriŋ, a balafa warata baake le. Yoo, aniŋ ŋa a jiibee waatoo miŋ na m be taa kaŋ university, n tarata US, kabiriŋ m be US, n tarata jee, n niŋ moo siifaalu bee le be jee. I mean, tubaaboolu be jee, moo fiŋolu be jee, Indianoolu be jee, Chineseolu be jee. Niŋ ali ye exams ke, waatoo doolu be jee, i si a je tubaaboo si dandiroo ke, waatoo doolu Indianoolu, waatoo doolu Chineseolu, waatoo doolu Africanoolu. In fact, Africanoo doolu be jee, Ghanaianoolu be jee, Gambianoolu, I mean, Nigerianoolu, bari African doolu be jee faŋ minnu ye a loŋ ko i hakkiloo diyaata baake. I ka tubaaboolu bee daŋ, i ka Araaboolu daŋ, i ka Chineseolu daŋ, i ka Indianoolu daŋ. Bari miŋ mu problem ti, i ye naa jiibee saayiŋ, ntolu moo wo moo ye hakkiloo soto, i be a loŋ na le ko tubaaboolu, waraŋ moofiŋolu, waraŋ Araaboolu, waraŋ Indianoolu, m bee mu moolu ti. I mean, ɲiŋ moo koyoolu i maŋ daŋ hakkiloo hani feŋ ne la. So, muŋ ne ye a tinna itolu yaaɲoolu ɲanta develop noo la ɲaato? N si a fo i ye, miŋ siyaata sanji 10 ti, n tarata US, n nene maŋ a je kuraŋo a ye faare ka a ye mala. Komiŋ ka off. A je ko le kuraŋolu ka taa jee le, i ka a munta le komiŋ foɲo be moo ye ɲaameŋ. I ka a miira komiŋ faŋ i la right le mu. Ko i ɲanta jio soto la le, i ɲanta kuraŋo soto la. Ŋa a je ntolu la jaŋ, ŋa independence soto sanji jelu? I mean, the basic things, niŋ i te miŋ la, hadamadiŋo niŋ i te miŋ na a la baluwo to, puru a la baluwo ye sooneyaa noo, ntolu maŋ kutu teyi noo hani feŋ to wolu to. Ok, niŋ i ko wo mu tubaaboolu yaa le ti, maybe Americaŋolu le, Englandŋolu. Bari niŋ i naata Afrika banku doolu to, i taata Botswana ɲolu to, i taa Mauritius ɲolu to, i taa Rwanda ɲolu to, Seychelles ɲolu, i be a je la wolu hadamadiŋo soolata kuwolu minnu la a la baluwo to. Jamaalu be jee, i jamfata jee baake, i kututa i noo jee. Ntolu hani saayiŋ, jio mu problemoo le ti. Kuraŋo mu problemoo le ti. Baluwo mu problemoo le ti. Ŋa a jiibee, ŋa assess, maŋ feŋ je miŋ ye a loŋ ko ntolu ɲanta proud noo la a la. N si n buloo wulindi noo ka a fo ko, hadamadiŋo soolata ɲiŋ baluwo to le de. Bari ntolu ŋa kututa jee le saayiŋ. So niŋ ŋa i understand, it's like, ɲiŋ kuwolu wolu le dundi politikoo kono puru ka a je ko, ka Gambia salvage, walla ka Gambia kanandi. Yes. Ite, because i ye a fo ɲaameŋ na ko, ntolu maŋ feŋ soto faŋ, feŋ kiliŋ, sector kiliŋ, daa miŋ ye a loŋ n si a fo noo ko, ŋa n faŋ tarandi ɲiŋ ne la 100%. So, woto, ite ye a miira ko, ka bo independence ka naa bii la, muŋ ne ye a tinna wo maŋ ke noo, fo ɲaatonkayaa ɲiŋ ne mu, fo moolu le mu, fo karaŋo la level, what is the problem? Ite ye a miira muŋ ne ye ɲiŋ cause? Combination le mu. In fact, wolu be jee le, a je ko hadamadiŋo soolata miŋ la, jio mu problem le ti. Ŋa a je maŋ kututa noo jee. Kuraŋo mu problem ti, maŋ kututa noo jee. Siloo mu problem ti, maŋ kututa noo jee. In fact, bii faŋ niŋ i ye a je ɲiŋ le ta saayiŋ, ŋa a loŋ samaa be keriŋ, bari puru ka naa naŋ, siloo kaŋ niŋ i ye a je n ɲanta start la 4 o'clock. Ŋa estimate timing dii nuŋ ko n ɲanta futa noo la jaŋ ne. Normally, 4 ɲanta n tara la jaŋ ne. Bari, yes, samaa be ke kaŋ, bari siloolu la keeɲaa aniŋ trafikoo la keeɲaa, miŋ ɲanta n taa la 30 minutes la, a ye n taa some 2 hours puru ka taa. I mean, siloolu. I mean, ntolu la baluwo bii a be koleyaariŋ koleyaa siifaa miŋ na. In fact, n ka miŋ fo moolu ye, moo jamaalu be jee, miŋ ye a tinna i buka taa banta ka daaniroo ke, a je ko maloo niŋ foroyaa doroŋ ne mu. Bari niŋ wo nte, moolu minnu be funti la ka taa banta ka daaniroo ke, a be siyaa la. Sotoolu dooyaata. I mean, wolu bee be kuwolu kono de. N na karaŋ bundaa fanaŋ fo ŋa a jiibee, moolu la jikoo fanaŋ fo ŋa a jiibee. Then lastly, miŋ ye n push faŋ, ŋa a je ko politics a be taa kaŋ nuŋ ɲaameŋ. Labaŋo la moolu naata politics ke komiŋ fitinoo, niŋ ɲoo saboo, niŋ ɲoo neŋo, aniŋ ɲoo dooyaa. Fo a lafita soboo sii la faŋ, I mean, ntolu dammaalu teema. Niŋ i ye Gambia je a be dooyaariŋ ɲaameŋ. I mean, rightly or wrongly, fo a correct, fo a maŋ correct, moo maŋ ɲaŋ na soŋ na jaŋ, moolu ka a muta faŋ ko politikoo, a ɲanta n talaa la siyelu, komiŋ ka a fo ko fo ɲiŋ politikoo mu ɲiŋ sii kaari le ti, o ɲiŋ politique doo mu ɲiŋ sii kaari le ti. A maŋ ke kuu sotoriŋ ti faŋ. Bari n maŋ ɲaŋ na ka a entertain. So nte ŋa a je ko failure ɲiŋ, a start, n be a fo la ko leadership le mu. Leadership failure le mu, i be naa le down, ka naa to the bottom level, ka naa fo ka jii naŋ duuma. Because moolu fanaŋ na contribution be jee le, moolu ɲanta i jikoo faliŋ na ɲaameŋ. Bari niŋ i ye strong leadership soto, leadership miŋ ye a loŋ ko a bambanta, a tilinta, a beteyaata, a be kuwolu ke kaŋ ɲaameŋ, i ɲanta a ke la wo ɲaama. I ye i la dookuwolu fanaŋ loŋ. Niŋ ŋa wo soto nuŋ, then ŋa a je ko kuu jamaalu be jee ɲanta kututa noo la jee le. Bari ntolu ŋa weakness soto baake le, because niŋ i mu leader fanaŋ ti, fo i ye sooma je noo, fo i ye sooma feere noo, fo i ye sooma ɲaasii noo. Because niŋ i maŋ wo ke, i la kooreelu minnu be i kooma, waraŋ minnu be i nooma, i be problemoo soto la le. A je ko moo niŋ i be moolu ɲaato, i be jikiriŋ itelu la. I ɲanta itelu jiibee la, itelu ɲanta siloo yitandi la i la, itelu ɲanta i futandi la, i lafita i futa daameŋ. Niŋ ite maŋ good vision soto, i be tardement baa soto la. Mr. Mane, i la plansolu, they are very interesting. Anduŋ, i ye a sum up ɲaameŋ. Comme Gambia la problemoo mu muŋ ne ti, muŋ ne ye a tinna a maŋ futa noo, a ɲanta ka futa daameŋ, ka bo independent up to bii. I ye a bee sum up, anduŋ moo si a fo noo ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ reality le mu, a be sotoriŋ ne, anduŋ a be wo le ɲaama fanaŋ. But wolu bee te ke la noo, niŋ a ye a tara miŋ ɲanta ka i futandi State House, wo maŋ soto foloo, wala wo la kuwolu maŋ find out foloo. So i la party, People's Alliance Party, ali la registration o, a process be ɲaadii le, ali registerta le fo a banta baŋ, wala janniŋ i be naa i la manifesto to foloo, ali la party, a la level be ɲaadii le? In fact, beteyaata i ye wo mention, a interestingta baake. The last few, n si a fo ɲiŋ lookuŋ fula tambilaa kono. Tuma doo baato niŋ minnu be either radio lamoyi kaŋ, or i be newspaper read kaŋ, i be n na kuwolu je la jee le. April karoo kono lem, ŋa IEC engage, ka a yitandi i la ko n lafita le pour ka political party loo. Ŋa i safee, i ko ŋa i safee officially, ŋa i safee, i ye n jaabi. Kabiriŋ i ye n jaabi, i ye package dii n na. So wo to i naata i la sartoolu fo n ye ko n niita miŋ la, pour n niita ka minnu timmandi pour ka party form noo. Wo kono i ko n niita party la constitution la, party la manifesto, party la logo, a la emblem, a la color, i ko party, n niita voters numbers, voter cards, i ko pour nomination, 10,000, i ko 1,000 from region wo region. A je ko Gambia ye seven regions le soto, Banjul be jee le, KMC be jee, West Coast, Lower River, Central River, Upper River, aniŋ North Bank. So, wo ɲanta ke la seven regions, daa wo daa at least fo moo 1000 minnu ye voters card soto, i ɲanta assign la i ye ne. So, i ko n be soola la wolu le la, aniŋ $1 million. Saayiŋ wo mu April le ti. So, biriŋ i ye a fo n ɲe ko saayiŋ i lafita party register la, so n be taa pour ŋa wolu topatoo. So, i ye go ahead dii n na, wo le mu pour n si continue noo. N taata ŋa wolu bee collect, ŋa wolu bee topatoo. Around June la middle, ka naa the third week of June, wo ye a tara ŋa a baŋ. A je ko a ye n taa 2 months, 2 weeks pour ŋa a bee complete. So ŋa submission ke ɲiŋ karoo miŋ faata, miŋ tambita teŋ June kono. Biriŋ ŋa submission ke, i naata n safee leeta la, i ye a yitandi n na ko, pour voter registration ɲiŋ ŋa minnu samba, wolu mu kotoomaalu le ti, i ye voter registration kutamaalu le soto saayiŋ. So wo kotoomaalu i te wolu taa la. So fo ŋa kutamaalu samba. So wo to nak n taata i la office, ŋa i confront. N ko i ye ko, i ye miŋ safee, n ko i ye ko nte maŋ a miira ko luwaa le be jee miŋ ye a loŋ ko wo le ye a bambu, wala wo le ye wo fo. Aniŋ fanaŋ common sense aniŋ logically, n maŋ a miira a ye sense make. N ko i ye because, waatoo miŋ na ntolu bee taa pour ka application ke, anduŋ itolu le go ahead dii n na, itolu le ko n ɲe pour n si taa noo ŋa wo feŋolu bee topatoo. Wo time o voters card kotoolu le be jee. Ko so n taata ŋa n na time waste, ŋa n na energy waste, ŋa n na resources waste, ŋa kodi jamaa waste, ŋa moo jamaalu la time taa pour ka taa ka wolu bee topatoo. Niŋ n naata a samba naŋ, doo wo fenke doolu ye wolu bee accept le. Ko bari voter registration ɲiŋ ko wo time, old one ɲiŋ ne be jee, kotoomaa ɲiŋ ne be jee. At least ali si a fo n ɲe noo le ko i batu niŋ kutamaa funtita i ye naa a taa. Wo m be a process kaŋ ɲaama i si a fo n ɲe noo ko nuŋ, kotoomaalu ɲanta accept la kotenke. At least, but, i ye n bula n taata ŋa process fo i ye miŋ bee ɲininkaa fo ŋa a muumee bee sindi. N taata ŋa a samba, i ye naa a balaŋ ko no, i te wo taa la, ŋa taa ŋa kutamaalu samba naŋ. Because wolu expire saayiŋ. N ko i ye nak bari ntolu nak Gambianolu le mu n ti, and ŋa n na right loŋ. Bari pour i si a loŋ ko itolu le mu referee ti. And ntolu luwaa, n be bula la luwaa nooma le. Ntolu mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko luwaa ye miŋ fo, n be bula la wo le nooma. Bari itolu ye wo le decide. Hani m maŋ convince ɲaa wo ɲaa, n be muru la kotenke ŋa taa, ŋa wo 10,000 voters, ŋa i collect kotenke, ŋa naa ŋa resubmit. Bari ŋa a yitandi i la ko ŋa a jiki, niŋ ŋa a submit, i fanaŋ maŋ ɲaŋ na tardement ke la, because i ɲanta a je la ko i ye n na time jamaa le waste, n na energy jamaa le waste a kuwo la pour ka a kafu ɲoo ma ka naa ka a samba naŋ. Yoo, biriŋ n bota jee nak ŋa moolu consult, ka moolu ɲininkaa, moolu la opinion, legal advice, a maŋ ke feŋ wo feŋ ti, bari pour ka a loŋ rek, moolu fanaŋ ka ɲoo so hakiloo la i ye miŋ miira kuwo to. Moo jamaalu ye kuu jamaa miira jee, i ye kuma jamaalu fo jee, I mean, bari ntolu nak laata Ala doroŋ ne la. Ok. N jikita Ala doroŋ ne la. I ye miŋ ɲininkaa n be wo le ke la, aniŋ Ala sonta, inshallah. Janniŋ lookuŋ fula ŋa a jiki ko i ye miŋ ɲininkaa wo be sii la le. Wo le. Because already niŋ wo siita, registration a ɲanta complete la le. Wo le to. So, Mr. Bojang, n be komiŋ follow up question o la la Tabora kaŋ. Yeah. So, i maŋ a miira ɲiŋ miŋ bee be keriŋ, IEC be ali la waatoo taa kaŋ baake. Hani a ye a tara i naata ka ali la patiyoo register. I maŋ a miira ko ali leeta le puru ali ye patiyoo loo, ka a je ko ali si win noo December election ka duŋ State House? No, m maŋ a miira m be late. Miŋ keta, IEC niŋ ŋa a samba, ŋa miŋ fo, ŋa a jiki daa janniŋ 2 weeks, m be a complete la le. Niŋ wo keta bii lem, July ɲanta faa la. So, within August, i ɲanta a process la noo le. Niŋ i ye a process tariyaa rinke August kono, we have September, October, November. Ŋa kari saba soto le. Wo kari saboo kono, m be na message futandi noo la moolu la le. And n laata le ko n na message aniŋ n lafita miŋ ke la, niŋ Gambianoolu ye a moyi, niŋ hakkilimaalu ye a moyi, i ye i lamoyi moolu bee la message la, i ye i lamoyi moolu bee lafita puru, miŋ mu i la kumakaŋo ti, miŋ mu i la loosiŋo ti, aniŋ miŋ ye a tinna i wulita puru ka Gambia mara. Tuma doo, niŋ i ye i lamoyi a la kendeke aniŋ hakkiloo la, n jikita ko m be moolu soto la le. N be moo kendoolu soto la anduŋ m be win noo la. Anduŋ n maŋ jiki nuŋ faŋ ko m be win noo la, n te n na time waste la baake puru ka loo election. Ok, so, Mr. Manneh, niŋ i naata a jiibee, party miŋ bi jee, a taata fo party 18. Niŋ a maŋ tambi wo la faŋ. Ok, anduŋ independent jamaalu le fanaŋ be Gambia jaŋ. So, muŋ ne ye a tinna you choose puru ka i la patiyoo loo, i maŋ a jiibee, i la miiroo, aniŋ patiyoo miŋ na miiroo keta kiliŋ ti, puru i niŋ wolu ye kafu, ali ye dookuwo ke? Because jamaalu ka miŋ yitandi wo lemu ko Gambia politicianoolu, i bee la agenda, aniŋ i la manifesto, a bee ka ke kiliŋ ne ti. Jamaa jamaa, komi i ye minnu fo nuŋ, biriŋ Tabora ye i ɲininkaa, siloolu la karoo la, kuraŋolu la karoo la, aniŋ kuu koteŋolu. So, muŋ ne ye a tinna i maŋ kafu party doolu kaŋ, fo i ye a decide puru ka loo i faŋo fee, fo i ye a miira ɲiŋ doolu, wolu te a ke noo la, atolu la patiyoo is the ideal party puru ka Gambia bondi? Miŋ keta patiyolu la miirali ɲaalu fatata le. I ye miŋ fo fanaŋ, agendaalu fanaŋ fatata le. In fact, ŋa a miira two Mondays kooma, about lookuŋ fula koomanto, n na agenda ɲiŋ ŋa a publish le, i ye a ke standard, i ye a publish le nuŋ. 25 points be jee. Bari niŋ i ye n na pointsolu jiibee, n lafita moolu ye n na pointsolu jiibee, i ye a la detail jiibee, i ye a niŋ ɲiŋ political parties doolu la agenda ɲolu jiibee. One, i maŋ ke kiliŋ ti. A fulanjaŋo, ŋa try le ŋa a ke in the local languages saayiŋ, puru ka a translate into Mandinka, I mean Wolof aniŋ Fula. M be a ke la fanaŋ in Jola, Sarahule aniŋ Seereer, puru ka a je ko moolu si a moyi noo, i si a loŋ noo. Yoo, naaɲaa fanaŋ ka naa politikoo to. Moolu si a fo ko i lafita siloolu dedaa la. Moolu si a fo ko i lafita jiyolu samba la naŋ. Bari n na approach aniŋ a be ke la ɲaameŋ, i fatata le. Kuu doolu be jee nak wolu mulunta le. Bari i kuwolu fatata le. Niŋ a tara nuŋ, n na jeeroolu bee mu kiliŋ doroŋ ne ti, niŋ a tara n na miirali ɲaa la aniŋ n lafita kuwolu ke la ɲaameŋ a bee mu kiliŋ ne ti, de nuŋ m be wuli la rek ŋa taa laa party kiliŋ kaŋ. Ŋa a je ko n niŋ i si laa noo ɲoo kaŋ ne, puru ka Gambia samba ɲaato. Bari Gambia be temboo miŋ to bii, a needta very radical changes le. A needta immediate, saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Faliŋo maŋ ɲaŋ na time taa la, because niŋ a ye time taa rek, Gambia as a society, nte ŋa a je ɲaameŋ, ŋa a analyse ɲaameŋ, m be fail la le. Anduŋ a maŋ ke ɲiŋ wulita kuwo la comme saayiŋ ne rek ka a jiibee. Bari m meeta Gambia la taaɲaa jiibee la le. N tarata banku doolu fanaŋ na taaɲaa jiibee kaŋ. Ŋa a je ko Gambia be taa kaŋ ɲaameŋ, niŋ Gambia diŋolu maŋ wuli, i ye mara Gambia la, i ye Gambia control, i ye a samba a ɲanta taa la ɲaameŋ, Gambia be fail la. Ok. Mr. Manneh, saayiŋ, ite, because ŋa a loŋ ne ko niŋ campaign o be ke la walla before karti fayoo, partiyolu bee be naa la, i be plateau samba la naŋ, i ye feŋ landi plateau kaŋ, ka a yitandi moolu la ko ɲiŋ ne be ntolu la plateau kaŋ, ka wo le waafi. Puru minnu be a saŋ na, because minnu be a saŋ na walla minnu be karti dii la ali la. So, alitolu la plateau kaŋ, ali be muŋ ne landi la jee, miŋ ye a loŋ ko ali la kummaayaariŋ baalu, wo mu muŋ ne ti ali la agenda kono? Puru ŋa ne foloo, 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 ŋa a loŋ ko ntolu la party, n ka miŋ fo moolu ye all the time, wo lem ko nte maŋ naa ka n na partiyo loo puru ka a fo rek, because n lafita le ka ke president ti, waraŋ n lafita le puru, I mean, ka naa ka feŋo le ɲini. Waraŋ n naata le puru ka too ɲini, waraŋ ka darajoo ɲini. Government, mansakundaa, aniŋ president, itelu le ɲanta example set la. Moolu ɲanta ite le jiibee la, alitolu miŋ be ɲaato, alitolu miŋ be maraloo la. I ye jikoo soto ko, ɲilu de i ka maa ɲaameŋ, a ye n ɲaafaa le, n fanaŋ lafita maa la teŋ ne. I ka bankoo samba ɲaameŋ, ŋa jikoo soto jee le de. Ntolu ŋa a miira wo le be n na bankoo samba la ɲaato. Wo le mu hope ti. And Gambia jaŋ jikoo maŋ tara jaŋ. I ye bankoo je, niŋ a failta jikoo la, niŋ a failta hope la, a bankoo ka fail le. Fo niŋ i ye a je moolu ka wuli ka bondi jaŋ, i ka taa banku doolu to. Niŋ i je ko ɲiŋ tubaabu bankoolu, i ka taa kooma siloo la, i be taa baakuwee la, moolu be faa la jee, because i maŋ jikoo soto i la bankoo kaŋ. Anduŋ miŋ ye a tinna i maŋ jikoo soto bankoo kaŋ, i ye a je kuu saba be jee. Bankoo kaŋ niŋ moolu maŋ wo soto rek, i la bankoo kaŋ, i la bankoo i ka fail le. Wo le moolu, one, i la government, i la mansakundaa, fo i ye control, fo i ye i la government control, fo i ye mara i la mansakundaa la. Wala i ka i faŋ je ko ɲiŋ mansakundaa ntolu le mu. Ntolu le taa mu, a be jee puru ntolu le, puru n na interest. Secondly, i la economy. Fo moolu ye a je ko economy ɲiŋ, ntolu le taa mu, ntolu le marata n na economy la, ntolu le be a taamandi kaŋ. A sabanjaŋo na security. Fo moolu ye a je ko bankoo la security, a be Gambianoolu le bulu, itolu le marata a la. And n si a fo noo, n ka a fo moolu ye ne all the time, nte maŋ ke politicien ti, n maŋ naa politics puru normal political talk, komi n ka kumoo fo moolu ye miŋ diyaata i ye rek, puru ka a je ko i si a fo ko haa, i loo ŋa karte fayi a ye. Wo moolu ka miŋ fo sometimes ko politics mu duniyaa kuwo le ti rek. I ye naa i ye a fo moolu ye miŋ be diyaa la i tuloo ye rek, sooma i be naa miŋ ke la i ye faliŋ. Wo sabo n si a fo i ye niŋ moolu maŋ wo control i be fail la le. Bari komi ŋa naa siloolu la kumoo fo i ye, ŋa siloo maa domandiŋ rek. Puru ka siloolu dadaa. Gambia jaŋ n ka a fo moolu ye all the time. Ntolu ŋa n faŋ soto miŋ siyaata sanji 16 ti. Hani siloolu, miŋ mu siloo ti, siloo, n buka a dadaa noo. Niŋ n maŋ moolu bondi naŋ banta i ye naa i ye siloo dadaa n ye. A balafaa warata baake le. N maŋ any excuse le soto wo la. Siloo i ka a dadaa, miŋ ka siloo dadaa, i niita beroo la, i niita jiyo la, beroo be jaŋ. I niita jiyo la, jiyo be jaŋ. I niita keɲoo la, keɲoo be jaŋ. I niita fondinkeelu la, minnu ye semboo soto, wolu be jaŋ. Simentoo niŋ rootoo niŋ betoŋolu miŋ i be need la a la, aniŋ manoo, wo be soto noo la le. I be need la miŋ na technicien dantaŋ, minnu ye a loŋ ko engineers lem, i ye a understand. Wolu maŋ ɲaŋ na siyaa la. Ke, ntolu buka siloo faŋo dadaa noo fayi. Hani Jawara la time, wo first administration, wo time wo PWD be keeriŋ. Miŋ niŋ keebaayaata domandiŋ i be a loŋ na le. Siloo jamaa bi jee niŋ a ɲanta dadaa la, waraŋ niŋ maintenance ɲanta ke la, wolu le ka a ke. Bari jee saayiŋ sila dookuwo miŋ ka ke, n ka a outsource le. N ka a dii moolu le la minnu ye a loŋ ko i bota outside. Siloo miŋ ɲanta dookuu la 100 million, i ko 200 million, i ye i la jooraŋolu samba naŋ, niŋ i ye jooraŋolu samba naŋ, i ye dookuwo ke n ɲe miŋ ye a loŋ ko a be ke la low quality dookuwo le ti, kudoo miŋ siyaata jee a be taa outside le, Gambianoolu be dookuwo miŋ ke la wo sila dookuwo to, a be munta la le komi sembe dookuwo doroŋ ne mu. I be i la technicienolu le samba la naŋ, i be i la engineersolu le samba la naŋ, hani i la driverolu faŋ i ka a samba naŋ. Ntolu jaŋ, fo government korota ka, niŋ i ko i ɲanta siloo dookuu la, i ye naa i be soola la excavators miŋ na, i be soola la masiŋo siifaa wo siifaa la, i ye i bee samba naŋ jaŋ. I ye i saŋ a ye ke government faŋo taa ti. Hani niŋ a tara a be ke la local government taa ti le. I mean, i ye a dii i la, i ye keɲoo taa, a be Gambia jaŋ, a te baŋ na, i ye beroo taa, a be Gambia jaŋ, a te baŋ na, i ye jiyo taa, a be Gambia jaŋ, a te baŋ na. I mean, simentoolu niŋ rootoolu niŋ minnu ɲanta saŋ na, i ye a bee saŋ. I ye engineersolu taa. Hani niŋ a tara i be expertolu bondi la naŋ outside, a te siyaa la. I ye Gambianoolu train, Gambianoolu i ye wolu taa dookuwo la, hani i be i joo la 10,000, 20,000 a month, niŋ i ye siloo miŋ dii i la. Within a very short time i be a dookuu la. I mean, siloo be dookuu la, a be ke la quality siloo ti, kodoo be dasi la jaŋ, aniŋ employment be tara la jaŋ. Okay. In fact, ŋa kiliŋ fo i ye rek, i ye Banjul siloo jiibee, i ko i be a dookuu la miŋ na. Miŋ taata for more than $35 million. $35 million. Banjul siloo, $35 million. Miŋ siyaata, miŋ be taa for almost 1,800 million dollars. A maŋ n na priorities loŋ. Muŋ ne ye a tinna government jooraŋolu saŋ na? Wo equipment ye ke Gambia taa ti. Masiŋolu ye ke Gambia taa ti. Wo masiŋolu ye Gambia diŋolu taa. I ye dookuwo ke jaŋ, kodoo muumee bee ye dasa jaŋ. I ye siloo miŋ dookuu 35 million. Niŋ a tara smart government leŋ, niŋ a tara government leŋ miŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo loŋ a ɲanta ke la ɲaameŋ, a be miŋ spend la hani a la quota te tambi la, a la dookuwo be complete. Kodoo too be dasa jaŋ, employment be tara la jaŋ. Okay. Mr. Mane, so, let me come. Mr. Mane, n lafita i ɲininkaa la, daameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, bayiri niŋ i ye a jiibee ite fanaŋ be lafiriŋ puru ka duŋ State House. So, mansakundaa miŋ be siiriŋ, i ye i la developmentoo korosi ɲaadii, wo le mu i la dookuwo la karoo la, ɲiŋ sanji 4 kono? Dookuwo ɲiŋ, a be ke kaŋ ɲaama le, walla a dasata le, miŋ ye a loŋ a jarita puru ka i bondi jee ka mansakundaa doo sindi? I ye a je, niŋ ŋa a miira nuŋ komi i be dookuwo miŋ na, a ye nte wasa, a ye nte satisfy. De nuŋ, nte duŋ na politikoo kono. Komi n ka miŋ fo rek, nte ŋa a je le Gambia be taa kaŋ ɲaameŋ, a be develop kaŋ ɲaameŋ, a maŋ nte ɲaa faa. N tarata tubaaboolu yaa sanji 13. Wolu ye miŋ noo, ntolu maŋ wo noo, anduŋ i maŋ fisayandi. Niŋ i bee moo kiliŋolu ti. Anduŋ miŋ ye a balafaa warandi, Gambianoo, niŋ i bota Gambia, i taata moo koyoolu yaa, fo Araaboolu yaa le ma, fo tubaaboolu yaa, a ka munta itolu le fisaata. Because i ka i dankaroo bee le. Hani i be yaa fanaŋ, niŋ i naata yaa, itolu le ka fisaaya ite yaa faŋo. Because ŋa a je le minnu ka naa jaŋ, i ka tara businessolu la jaŋ, itolu le la baluuɲaa fisayaata n na moolu la baluuɲaa ti. Itolu le ka moto kendoolu soto n na moolu ti. Itolu le ka koridaa kendoo soto n na moolu ti. Fo ntolu duŋ maŋ ke moo ti, fo ntolu maŋ lafi feŋ kendoo la? I ka development miŋ fo, puru i ye a understand, a maŋ satisfy. Niŋ a ye n ɲaafaa nuŋ, n te duŋ na politics to. Bari n si a explain i ye puru i ye a understand a be ɲaamiŋ. Nte ŋa development ɲiŋ je ɲaameŋ, aniŋ ŋa a analyse ɲaameŋ. Because n meeta a check la. A je ko niŋ moo ye kene kenseŋo soto jaŋ, 30 by 30. 30 by 30. I ye kene kenseŋo soto, 30 by 30. Feŋ maŋ tara jee. I ye i diŋo soto, a taata taama dulaa. Let's say a taata Tubaabuduu. A be taama dulaa, a ye kodoo kii i ye naŋ 10 million dollars. Wo 10 million dollars naata naŋ, i ye wo 10 million dollars soto. I ye a muta, so wo 30 by 30, so i lafita dookuwo ke la jee. Wo 30 by 30, i ye self-contained loo jee. I ye a loŋ kene kenseŋolu be nuŋ jee. A ye 10 million kii i ye naŋ. I ye self-contained loo jee. I ye wo self-contained loo jee, i diŋo ɲiŋ naata muru. A ye moolu sendi. A ko moolu ye ko, ŋa 10 million kii naŋ ɲiŋ miŋ ye, a maŋ feŋ dookuu jaŋ. Jee, i ko miŋ fanaŋ ye dookuwo ke, a ko hani ko, a ye miŋ kii n ye, ŋa dookuwo ke jaŋ. Niŋ i ye a fo moolu ye, moolu la jeeroo be fata la. Doolu be a fo la i ko haa de, a ye dookuwo ke le. Doolu be a fo la i ko a maŋ dookuwo ke. Now wo puru i ye a analyse, i ye a understand wo le mu ko, wo 10 million miŋ i ye a kii i ye naŋ, ite maŋ feŋ ke jee fo self-contained. Self-contained. Kene kenseŋo le be nuŋ jee de. I ye self-contained loo jee le, yes. I si a fo noo le ko haa, feŋ maŋ tara nuŋ jee de, ŋa feŋ ke jee le. Anduŋ ite miŋ ye dookuwo ke jee, i si a fo i ye feŋ ke jee. Bari wo self-contained, niŋ i ye a jiibee, a maŋ ɲaŋ na tambi la hani 1 million dollars. Samunta miŋ ye 10 million kii i ye naŋ, ite ye 10 million dookuwo ke. A je ko wo kuu fula le be jee. Either i ye 1 million dookuwo le ke, i ye 9 million taa, or i maŋ dookuwo loŋ. Wo 10 million miŋ i ye a dii i la, masoŋolu naata i ye i nene, i ye 1 million dookuwo ke, i ye i charge 10 million. M maŋ a loŋ fo i ka a understand. Yoo, miŋ ye dookuwo loŋ nak, niŋ i ye 10 million kii a ye, a be wo kene kenseŋo ɲaato siloo kaŋ, a be stall ke la duuma, a ye buŋo loo santo, kooma a si self-contained loo jee. Wo ɲaato buŋo la a be luwaasi la, santo buŋolu miŋ be jee a be ke la luwaasoo ti, self-contained miŋ be jee, niŋ i naata ali bee be kunna jee le. And still, ali be kodoo soto la miŋ ye a loŋ ko ali be kala la luwaasoo soto la a la, ali si kala ali faŋ samba noo. I ye a loŋ komi n ka miŋ fo ali ye n na economy to, ntolu lose-ta n na economy la le. N maŋ any control soto over n na economy. I ye Gambia jiibee saayiŋ, i si Gambia diŋo miŋ fo, miŋ ye a loŋ ko a ye business soto, a marata a la, a ye Gambianoolu soto minnu be a bulu dookuwo la, miŋ ye a loŋ ko a ye moo 30 wala 40 wala 50, 400, puru i ye a name. I ye a jiibee Gambian diŋolu minnu ye a loŋ ko i si a fo ko Gambian diŋolu millionaires le mu. Ntolu na part of n na agenda, miŋ ye a loŋ ko aniŋ moo taa maŋ muluŋ, wo le mu ko every year, saŋ wo saŋ, sanji wo sanji, niŋ Ala sotota, niŋ Ala sonta, inshallah, different sectors, n be a make sure la ka Gambianoolu maakoyi, minnu ye a loŋ ko i tilinta, i soobeyaata, i ye ŋaniye soto puru bankoo, anduŋ i be i la dookuwo miŋ na yaa noo, n be i faasaa la puru ka a je ko saŋ wo saŋ Gambian millionaire five minimum n be a create la. Janniŋ i be a fo la ko sanji 5, n be 25 Gambian millionaires create la. Minnu ye a loŋ ko i be ke la Gambianoolu le ti, i be sector miŋ to i be a dominate la, i be tara la business la jaŋ, moolu be tara la i koto dookuwo la, i ka kodi wo kodi soto a be dasa ɲiŋ bankoo kaŋ. Mr. Manneh, i la agenda, they are convincing. Comme niŋ moo ye a lamoyi, miŋ ye a loŋ ko a maŋ party influence soto, comme a naata party to, wala a buka party support. A si convince noo ko, okay, ɲiŋ na plansolu, they are very good, i si bankoo develop noo le. But moolu ka korosiloo ke politikoo la karoo, political observer, wolu ka ɲiŋ ne yitandi ko ɲiŋ December election, a be party fula le teema, wo lem NPP, UDP. So, but ite be muŋ ne ke la noo ka Gambianoo convince, miŋ ye a loŋ ko ate it's party affected? I be a influence la noo ɲaadi le, ka a yitandi a la ko nte la programmesolu, wo le ɲiiɲaata ka tambi ali la programmesolu la, wala ka tambi ko ali ye chance dii ɲiŋ party fuloo la dantet. I be muŋ ne ke la noo ka i faŋo samba naŋ, ka i faŋo dundi into the favorites, ka tambi ɲiŋ fuloolu la? No, miŋ keta, comme i ka miŋ fo ko, UDP aniŋ NPP, itolu lem the dominant parties ti. N be soŋ na a la just to a point. Ko wo lem ko, yes, I mean, NPP mu incumbent le ti. Incumbent wo le miŋ be siiriŋ. Mansa miŋ be siiriŋ. Yoo, mansa miŋ be siiriŋ, aniŋ party miŋ ye a loŋ ko wolu le mansakundaa mara, i ye advantage jamaa le soto. Wo lem ko i lafita diyaamu la media wo media to, i si diyaamu noo jee le. Aniŋ fanaŋ i ye resources soto, wala i ye naafuloo soto. Naafuloo ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko i lafita duŋ na daa wo daa, i si duŋ noo jee le, advantage jamaa le soto moolu kaŋ. Wo advantage nak fo a right, fo a maŋ right, wo dasata moolu la judgment le bulu. Bari itolu ye wo advantage soto le, so wo ye edge dii i la. Wo lem ko i lafita taa la daa wo daa i si taa noo jee, motoolu be siyaariŋ i bulu, i lafita diyaamu la moo wo moo i si diyaamu noo i ye. Niŋ i taata UDP fanaŋ, parti le miŋ ye a loŋ ko parti keebaa lem, i ye very good structure soto, i meeta Gambia jaŋ, moolu ye i kalamuta, moolu meeta i kalamuta la, niŋ i ye a jiibee miŋ siyaata sanji 20 ti, i be jaŋ. So, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wo mu kuu sotoriŋ ne ti. Bari nak niŋ i naata Gambiyanolu jiibee, majority, janniŋ ntolu be duŋ na ɲiŋ to, m meeta kuu jiibee la de. M meeta kuu kisikisi la, aniŋ ŋa miŋ je wo lem ko majority of Gambians, minnu siyaata Gambia moolu kono, minnu siyaata baake, a je ko ɲiŋ parti fuloolu bee la agenda maŋ i satisfy. Wo i be taa kaŋ ɲaameŋ, a maŋ i wasa. Niŋ i ye a noo nuŋ i be feŋ soto la miŋ ye a loŋ ko wo le fisayaata wo ti. And ntolu believe ko ŋa agenda miŋ soto, i te a niŋ ɲinnu la agenda laa la. Yes, i si mee noo moo ti feŋo kono, bari wo maŋ mean ko ite le ye a loŋo ti, wo ite le ye a noo ti. Ntolu naata miŋ na, ŋa a loŋ ko niŋ n funtita nuŋ moolu kaŋ, n naata nuŋ IEC, in fact, ŋa miŋ fenke nuŋ in June, niŋ i maŋ delay nuŋ i ye registration ke, then nuŋ tuma doo baa to bii n be tara la kuu doo le fo kaŋ. Bari hani saayiŋ a maŋ late de. A maŋ late, komi i meeta arena kono ɲaameŋ, wo moolu ye a miira ko i la kuwolu bambanta ɲaameŋ, wo maŋ mean ko itolu le be kuwolu dominate la. Janniŋ election teema, kari naani ɲoŋ be jee le. N si a fo i ye pour i ye a understand. The First Republic, Jawara, janniŋ a be naa, wo time moo doolu be nuŋ jee i ka miŋ la kumoo fo, ko tuma doo baa to wolu le be sii la. Wo time Père Ndiaye ɲolu be jee le aniŋ moo doolu. Jawara wulita, a naata, a ye support soto, moolu jikita a la, i laata a la, i bulata a nooma, biriŋ i loota a ye, a winta, a maŋ wo time baa taa. Biriŋ Jawara be bondi la jee, tili kiliŋ doroŋ ne mu. I mean, one day lem a la government, ko aramisoo, Jawara lem president ti, moolu wulita the next day, i ko moo doolu le naata i ye bankoo taa. Though, I mean, coup d'état lem, bari Yaya Jammeh naata a siita. Yoo, Yaya fanaŋ tarata jee, parti jamaalu be jee, doolu be jee saayiŋ politikoo to i ye sanji 13 ke jee, doolu be jee i si kata sanji 5 la, doolu sanji 2, doolu sanji 4. Bari niŋ i ye a jiibee the current president, President Adama Barrow, a siita le within 3 months rek. A funtita waati sutuŋ, a naata sii. So 4 months be n niŋ moolu te karte fayo teema le. In fact, moo doolu faŋo be jee i ka a fo n ye ko IEC la ɲiŋ delay bee, tactic lem rek, because i maŋ lafi i la message ye funti moolu kaŋ. Mr. Manneh, okay. Right now, diyaamoolu be ke kaŋ, comme coalition talks. Yes. Yeah, ŋa a je party doolu fintita naŋ ne, well, parties like PPP, wolu ye a yitandi ko they are going to back President Barrow. NRP, the same thing. GPDP, the same thing. Anduŋ right now faŋ diyaamoolu be taama kaŋ between the former party, APRC, aniŋ NPP. Yeah, anduŋ diyaamoolu be taa ke teema le. Anduŋ there are other talks that, okay, UDP, maybe GDC would, wolu fanaŋ si coalesce or other parties. So, fo ite, moolu ye i approach le baŋ, wala fo ite ye party approach ɲinnu kono, wala fo party ye i approach ka a yitandi i la ko ŋa kafu ŋa coalition o ke? Yes, pour ntolu be daameŋ saayiŋ teŋ, because registration ɲiŋ ka complete, wo le mu n na primary interest, komi n be jikiriŋ, n be wo le nooma kaŋ baake faŋo. Bari n maŋ taa party approach, ntolu faŋo, as a party, n maŋ taa party nooma, ka a yitandi i la ko n lafita le pour n niŋ i ye laa ɲoo kaŋ. But nak n si ɲiŋ fo i ye ko partiyolu naata le n nooma, minnu ye a loŋ ko i naata le pour n niŋ i ye kafu ɲoo kaŋ. In fact, n be shock la le parti doolu, n si a fo i ye partiyolu naata le i ko pour ŋa laa i kaŋ. Doolu naata i ko pour ŋa laa i kaŋ, siiɲaa saba fo naani, ŋa a yitandi i la ko no, niŋ ali lafita ali ye naa ali ye laa n kaŋ. So ŋa a loŋ a ye i shock le, a ye i surprise, bari n ko i ye ne ko Gambiyanoolu le be a decide la miŋ ɲanta win la, miŋ ɲanta sii la. So, wolu parti jumaa le? Okay, parti jumaa le wolu ti? In fact, parti, a ye parti naani sii le. NPP? A ye parti naani sii le, then n si wo fo i ye noo. Wolu lem jumaalu ti? Parti minnu ye a loŋ ko i lafita pour ka laa i kaŋ. No, parti naani bee be jee minnu ye a loŋ ko, you know, i ye n approach le. UDP. Parti, no, a maŋ jari ke moo ko saayiŋ. APRC. Okay, so saayiŋ, parti naani sii le daal. Okay, bari i lafita le, bari pour i ye a loŋ. Haa. In fact, n na agenda kabiriŋ ŋa start nuŋ, n maŋ pare nuŋ pour ka a funtindi juuna. Bari biriŋ ŋa start a be circulate kaŋ, parti doolu be jee i taata ka agenda ɲiŋ taa pour ka a fo ko n lafita kuwolu minnu ke la, pour n be Gambiyanoolu sembentuyandi la ɲaameŋ, pour Gambiyanoolu ka a je ko i be mara la i la bankoo la ɲaameŋ, i be mara la i la mansakundaa la, i be mara la i la economy la, i be mara la i la security la. Aniŋ ŋa feeroolu minnu landi, n lafita minnu ke la. So, ŋa a loŋ ko parti doolu be jee i be a taa kaŋ ne i ka a discuss. Wo le ye a tinna ŋa decide nuŋ faŋ pour ka a samba standard. Because niŋ m maŋ a funtindi nuŋ, idea doolu be jee, party doolu lafita nuŋ pour ka a ke taa ti. So wo le ye a tinna ŋa a ke in the local languages, pour niŋ a playta moolu se a loŋ. Bari comme n na miira, yes. That's fine. So, n lafita i ɲininkaa la daameŋ, wo le mu, niŋ i ye a jiibee, moo jamaalu ka miŋ fo, wo le mu ko Gambia mansakundaa, i ka depend maakoyiroo la banta, ka tambi n faŋo se n faŋo maakoyi noo ɲaameŋ, komi pour ka self independence sii soto. Gambia maŋ wo soto hani saayiŋ. N na ɲaatonkoolu moo wo moo siita, i ka tubaaboolu le daani baake, pour ka a je ko i se Gambia la policies aniŋ programoolu i se i taamandi noo ɲaameŋ. So ite, i la funding, komi i be kodoo soto la ɲaadii le, pour ka a je ko i ye ɲiŋ miiroolu miŋ bee fo teŋ, i se wolu taamandi noo Gambia jaŋ, niŋ a ye a tara i maŋ naa deemaaroo soto banta? I ye a loŋ miŋ keta, bankoo moo, hadamadiŋo moo wo moo, fo i ye laa i faŋ na. Fo i ye jiki Ala la. Laa faŋ noo wo le mu ko moolu ye miŋ noo, i ɲanta a je la le ko i ye a noo le. Moolu si miŋ ke noo, i ɲanta a je la le ko i se a ke noo le. Ntolu miŋ keta n na mansakundaa la problème ti wo le mu, n taata le fo n laata baake tubaaboolu le la. N laata fo i se a fo komi n jikita itolu le la. Because niŋ n taata daa wo daa rek, a je ko n lanfuta le. N na mansakundaa lanfuta le. I ye a muta komi moo lanfuriŋolu. N na mansakundaalu mu wo le ti, niŋ i be assess la. A je ko moo lanfuriŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ jiki ko a si feŋ noo a faŋ ye, a maŋ jikoo soto a faŋ to ko a se a faŋ samba noo. I ye a je niŋ moo taata fo a ye wo mindset soto, a dalita daaniroo la, a dalita ka depend moo kaŋ. Hani niŋ i ye a jindi to an individual level. Moo faŋo, ate ye a munta ko a la baluwo be ke noo la ɲaameŋ, wo le mu a ye tara baluuriŋ moo bala rek, a ye tara sujuriŋ moo bala rek, a ye tara daaniroo la rek, i be a samba kaŋ, ate kututa noo le. Ntolu nak fo ŋa jiki n faŋ na ko, Ala ye banku wo banku dadaa, a ye moolu ke jee, wo moolu, a loŋ ko a ye hakkiloo dii i la le, aniŋ a ye feŋolu dii i la, i ɲanta i faŋ balundi noo la miŋ na, i ɲanta i faŋ samba noo la miŋ na. Ntolu la moolu nak, n na mansakundaalu maŋ na priorities le loŋ. Niŋ i ye a jiibee saayiŋ, ntolu la government, i ka baluu ɲaameŋ, a je ko saŋ wo saŋ, i ka miŋ fere, wo le ka tambi i ka miŋ soto. Moo ye a jiibee i faŋo la de, ite faŋo, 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 i ka miŋ soto. Niŋ a tara i la fere tambita i ka miŋ soto. Niŋ i mu business wo le ti, businessman le ti, i be boyi la. Niŋ i mu individual le ti, kari wo kari, ite ka wulu 10 soto. Ite ka wulu 15 domo. Janniŋ i be a fo la ko sanji kiliŋ, kari wo kari wulu 5 juloo be i la. Sanji kiliŋ wulu 16 juloo be i la. Moolu la juloo be i la, ite te i faŋ soto noo la. Anduŋ moo nak niŋ i maŋ loo noo i faŋ ye, i be ke la moolu nooma komiŋ joŋ muluŋolu ti. Yeah, but komiŋ janniŋ i be kumoo, janniŋ i be a jindi la. Yes. Komiŋ ŋa a moyi nuŋ, President Barrow ye miŋ yitandi wo le mu ko most of ɲiŋ dookuwolu a be minnu ke kaŋ, komiŋ ɲiŋ sila dookuwolu teŋ, i bee mu Gambia la kodoo le ti, komiŋ Gambia la naamu kodoo le mu, pour ka a je ko i se wo dookuwolu ke noo. So, ite ye wo je ɲaadii fo wo maŋ so? Niŋ i ye mansakundaa la budget faŋo jiibee, i ye i la budget jiibee, saayiŋ. I ye taa i ye a jiibee rek, fere miŋ ka ke. Mansakundaa ka miŋ spend motoolu kunto, aniŋ motoolu la maintenance ɲolu, aniŋ i la petrol miŋ i ka a spend, a siyaata million 300 ti. A be siyaa la hani million 400. Kari wo kari. Saŋo kono. Saŋo kono. Saŋo kono. Haa. Bari niŋ i ye government fanaŋ na budget jiibee, cause n ka a fo ɲaameŋ, komiŋ nte finance, komiŋ n ka kodoo mara, at least ŋa wo understand. Bari niŋ i ye mansakundaa la budget jiibee, i la budget, wo le mu komiŋ mansakundaa, a je ko saŋo kono, i ka miŋ soto, aniŋ i ka miŋ dépense. Mansakundaa la sotoo waramaa bee tax le mu. I ka naamoo miŋ kaniŋ moolu bulu. I la sotoo waramaa bee mu wo le ti, tax. Aniŋ i ka miŋ donto. I ka baluu wo le la. I ka miŋ donto naŋ, aniŋ i ka moolu tax miŋ na, i ka miŋ taa moolu bulu. Yoo, then i ye naa i la feree jiibee. I ka miŋ fere, niŋ i ye feree jiibee, i be a loŋ na ko komiŋ more than 10 to 20% feree le miŋ ye a loŋ ko i te a explain noo la, a maŋ nafaa soto. I te a fo noo la ko ɲiŋ dunta ɲiŋ ne konto, miŋ ye a loŋ ko a be ke la Gambia nafaa ti. Mr. Mane, sorry. Niŋ i ye a jiibee, because i ye a loŋ bankoo ka taa niŋ bulu saba le la. Wo le minnu ka luwaa dadaa, aniŋ luwaa niŋ a dadaata minnu ka a implement, executive, aniŋ luwaa minnu ka a interpret, minnu ka kuluwo laa moolu kaŋ, wo le kiitii buŋolu la bundaa ti. But recently, ite mu economist le ti, like, kodoo la manage, i ye wo le karaŋ, i la londoo be wo le fannaa la. Recently, ŋa a je ko government ye biloo samba le, because i ka a fo muŋ ne fo, every opposition is a government in waiting. Yeah? So, government ye ɲiŋ biloo miŋ samba, supplementary bill, i ko i lafita 1.7 billion le la. But niŋ i ye a je ko députéolu naata a kuntu to 1.5 billion. I naata wo le approve. So ɲiŋ items olu i ye minnu ki jee, ka a je governor la motoolu, ka arrears joo Banjul Road, aniŋ kuu jamaa, Basse Bridge, ka arrears joo jee, aniŋ sila doolu minnu ye a loŋ i be sotoriŋ jaŋ. So ite ye a miira ɲiŋ as an economist, a genuine te le baŋ at this right time? Wo one point, miŋ keta, a je ko moolu dalita miŋ na puru ka a faliŋ, wo le ye a tinna n ka a fo Gambia need radical changes le la. Anduŋ miŋ be a ke la, i be tiliŋ na le, i be sila la Ala la baake le, anduŋ i be haaɲi la le fanaŋ. I mean, i be confidence soto la i faŋo to le, i ye confidence soto i la moolu to, i la bankoo to. Ko moolu, hani n ka a fo ko Gambianoolu ɲanta attitude changes miŋ ke la, a ɲanta commence la santo le. Niŋ santo, ka bondi santo president o, aniŋ a la minnu be a koto dookuwo la. Niŋ itolu foloo ye i la attitude change, ye i la attitude faliŋ, ye discipline samba naŋ, i be a enforce noo la moolu kaŋ ne. Bari a je ko comme ntolu dalita miŋ na, every year, government ye i la budget dadaa, i ko, ɲiŋ saŋo de m be ɲiŋ ne feree la. I ye wo budget dadaa, i ye taa ɲaato, janniŋ saŋo be baŋ na, i ko hani ko m be miŋ bee feree la de, a maŋ na kuwolu sii noo. I ye wo kuntu, i ye taa i ko haa, n lafita kodi doolu la kotenke. Wo ye taa i juloolu donto, failure lem. Niŋ i ye nte ɲininkaa, failure baa lem. Bari a je ko comme moolu dalita miŋ na, wo le ye a tinna niŋ i ye a jiibee puru ka a je ko a ye pass, fo i ye a make sure ko moo wo moo, bundaa wo bundaa, i ye feŋ dii la puru wuuroo kana siyaa. So, i lafita ka a fo député buŋo ye move miŋ ke teŋ, a maŋ ke siŋfaaɲaa kendoo ti? Nuŋ n ka miŋ fo niŋ ka approve, ka ɲiŋ supplementary bill o approve. No, miŋ keta, in fact, sometimes faŋ député buŋo faŋ i ka taa jee puru i ye a approve, a ye a tara expenses keta le already. So, i lafita a approve la, i maŋ lafi a approve la, a be approve la le, eventually. Because semboo be itolu le bulu. Yes. Semboo te be itolu le bulu. Bari niŋ ali ye miŋ fere, bari semboo be i bulu ɲaa wo ɲaa, luwaa ye a fo le ko ite ɲiŋ ke la noo, niŋ a tara député buŋo maŋ soŋ a la. So niŋ i ka taa niŋ duuma la, i ko i ka wo ke, i ye naa samba, i ye a loŋ wo mu cheat le ti, wo mu suuɲaaroo le ti. Haa, bari i ye a loŋ niŋ i hakiloo be a kaŋ nuŋ, Mansakunda niŋ Senegal Mansakunda, i ye agreement o doo sign, miŋ be dendiŋ Caalidimoolu la karoo la. Bari luwaa ye muŋ ne fo, wo lemu ko agreement wo agreement be sign na, a ɲanta taa la député buŋo le kono. Wala ɲiŋ doo maŋ taa niŋ jee la. Yes. So after muŋ ne keta? Muŋ ne keta, wo lemu députéolu naata a fo le ko minister ye agreement o samba naŋ a table, i naa. Wo ye a tara wo expired already. Wo ye a tara expired already. So, you see, wo lemu problem ti. So wo le ye a tinna nak fo moolu la mindset ye faliŋ. Comme n ka miŋ fo n na budget, n ka miŋ spend more than 20 billion. Government ka wo spend le. Hani i ye a la 10 percent taa, a 10 percent, wo mu 2 billion le ti. 2000 million. 2000 million. Anduŋ wo mu loophole le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i siita puru ka a je ko wo ye stop a wastage, tiɲaaroo, miŋ ye a loŋ ko i si a fo nafaa te a la. Puru i ye wo stop. Wo hani a maŋ lookuŋ kiliŋ dookuwo faŋo sii. Because feree miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la, tiɲaaroo lemu, a buka moolu nafaa. Puru i ye wo block, a ɲanta feeyaa la le. Ok. 2 billion, niŋ i ye 2 billion taa, i ye Gambia la seven regions jiibee. Region wo region, ɲiŋ regionolu miŋ ye a loŋ ko i dooyaata, i ye 100 million spend jee. Regionolu minnu warata, minnu je ko KMC niŋ West Coast, i ye 200 or 300 million spend jee. I ye ke factory ti, i ye ke ɲiŋ light industry, light manufacturing, miŋ ye a loŋ ko moolu be tara la jee ka dookuwo soto noo. I mean, janniŋ i be a fo la ko 5 years, I mean, each region, i be ɲiŋ small regions olu, i be more than 500 million invest la jee le. Miŋ ye a loŋ ko moolu be tara la jee, a te jari la i ye bondi jee ka naa ɲiŋ urban areas, comme Kombo niŋ West Coast, dookuu bundaalu be tara la noo jee le to. Ok. Yoo, West Coast niŋ Kombo, KMC ɲolu fanaŋ, i be company soto la, minnu ye a loŋ ko i be tara la jee, wo kono i be Gambianolu empower la. Gambianolu be mara la i la economy. Niŋ i ye a jiibee ntolu example, i ka minister, i ka motoo saŋ. Minister ye some 3 million dalasis. 3 million dalasis, example. A maŋ ke moto kiliŋ, fula, saba. Niŋ i taata China, wo i taata Turkey, wo i taata India, masiŋolu be jee minnu ye a loŋ ko niŋ i ye a samba naŋ, i si masiŋo samba naŋ. Masiŋo miŋ ye a loŋ ko, niŋ i lafita n ko mentoŋo miŋ i ka a dookuu, i si a ke ketchup ti, mentoŋ luhatoo. Aniŋ a la ɲiŋ sachet, a ka a packet, comme ɲiŋ packet ndiŋo. Ntolu ka mentoŋo order, i maŋ ɲaŋ na a order la. Because n na moolu ŋa a loŋ ne ko i ka dookuwo ke jaŋ ne, i ka naakoolu ke, i ka mentoŋo soto. Muŋ ne ye a tinna janniŋ i be motoo saŋ, niŋ i ye motoo saŋ noo minister ye 3 million, anduŋ i ɲanta a saŋ na a ye de. Bari saayiŋ ka wo samba naŋ ka employment create i la moolu ye i maa noo. Machine 10, niŋ i ye 30 million spend, 50 million, i si a ke mentoŋo a ka dookuu jaŋ. Wo le tooɲaa. Juice, miŋ mu leemunoo ti. leemunoolu, ka taa duutoolu, a ɲanta ke noo la jaŋ. I ye a je bankoo te taa noo ɲaato niŋ i buka feŋ develop. Wo le mu tooɲaa. So, Mr. Mane, i la pointsolu, komi Tabora ye a fo ɲaamiŋ, i la miiroolu sahayaata baake, miiroolu beteyaata, anduŋ niŋ a taamata a ɲaama, a be Gambia nafaa la baake, because ɲinnu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko Gambia suulata i la le. Wo le ye a tinna n lafita nuŋ puru ŋa i soto nuŋ juuna, i be a je la ko with 2 hours kono, n si kuu jamaalu kacaa noo. Bari moo doolu fanaŋ bi jee, minnu ye a loŋ ko i lafita call ke la, because i lafita diyaamu le, a si ke noo wolu lafita duŋ na i la patiyo to le, walla i be i la patiyo faasaa kaŋ, walla i fanaŋ ye a je ko i la miiroolu beteyaata. So, niŋ wolu fanaŋ ka deŋ programoo la, n ka lineolu yele. But ŋa a loŋ n be programme doo soto la, because saayiŋ miŋ tuta jee, 10 minutes, ŋa a miira wo control tuta jee. So, moolu fanaŋ fo n si i bula i ye komandiroo ke, i fanaŋ ye i la miiroo yitandi kacaa to. Ɲiŋ ne Mr. Mane ti, a fanaŋ ye pati kutoolu loo puru ka a je ko a si kafu noo moolu kaŋ ɲaamiŋ, ka ɲiŋ bankoo ɲiŋ ɲini. Wo kamma la niŋ miŋ lafita ka a kumandi doroŋ, i si n kumandi ɲiŋ nomba to miŋ mu 316 7541, 316 7541, 316 7541, komeŋ ali ye a la kacaa je ɲaadii, aniŋ ali ye a la miiroo je ɲaadii le. So, Mr. Mane, janniŋ n be caller doo soto la, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ a ye a tara, because ŋa kendiŋo doo moyi miŋ ye a loŋ ko a be America, a ye kumandiri ke, political partiyolu la minnu ye a loŋ ko i bee be looriŋ puru i ye kafu ɲoo kaŋ ka a je ko i si President Barrow bondi noo ɲaamiŋ. So, niŋ a ye a tara i ye wo miiroo ɲiŋ kumandi, fo i la partiyo be lafi la le puru ka duŋ wo kono? Ka a sutiyandi doroŋ, doo be line o to. Yes, ntolu lafita miŋ na rek, miŋ si ke Gambia la ɲaato taa ti, a maŋ ke puru ka a fo ko rek ka mara bankoo la. Bari falindiroo nak niŋ a be ke la, niŋ moo wo moo be sii la, kuma koyoo le be fo la de, miŋ ye a loŋ ko a be koyi la. Anduŋ Gambiyanolu bee be a kalamuta la le, and i be a loŋ na le n be loo ɲaa miŋ taa la jee. Because n be loo wo loo ke la, puru miŋ ɲanta ke la Gambia la ɲaato taa ti. Because ŋa miŋ je wo le Gambia be taa kaŋ ɲaameŋ, niŋ a maŋ loo buloo kono miŋ ye a loŋ ko bulu kendoo lem, bulu senuŋo lem, bulu tilindiŋo lem, miŋ ye a loŋ ko a be tooɲaa taamandi la, a be Gambiyanolu faasaa la, woto Gambia be feeli la le. Niŋ kafoo le miŋ ye a loŋ ko na jeeriɲaalu mulunta, n si laa noo ɲoo kaŋ ne. Niŋ kafoo le miŋ ye a loŋ ko nak, i be naa la rek puru ka doo bondi jee, ka doo seyindi jee, i ye continuer comme a be ɲaameŋ, woto kaŋ n niŋ moo te kafu la ɲoo ma. So, a ka munta ko President Barrow ate ɲanta jii la le? A be taa kaŋ ɲaameŋ, a la taaɲaa maŋ ntolu ɲaa. Ok, ŋa ɲiŋ doo jiibee juloo to. Alo? Alo, i niŋ baara. Alo? Alo? Hello? I niŋ baara baake. I niŋ baara, i niŋ baara. Korita de. Tana wo tana de. I ye muŋ ne soto kacaa to, i be a sutiyandi la, waatoo te jee. Kacaa ɲiŋ diyaa baata le. A la kumakaŋo kummaayaa baata le. A ye a fo ɲaameŋ de, niŋ a be a ke la wo ɲaama le kay. Nte la kacaa nte ŋa a diyaa la ka a fo. Ok. Ntelu moo meŋ be siiriŋ jaŋ, bee be a la moyi, a la kacaa kummaayaa baata le. Ɲiŋ ne mu Gambia la problemoo ti. So a ka ɲiŋ, niŋ ɲiŋ bee keta moom, saayiŋ moom Gambia moom fali ke noo la le. Alfa ye a baraka baake, a ye a baraka baake. A baraka baake. A la party too, a la party too. A la party too mu People Alliance Party. People Alliance Party. Haa, PAP, PAP. Alfa, m be a kooma kabiriŋ bii fo janniŋ fo. Haa, ok. A baraka baake. Ok. A baraka baake, ate fanaŋ ye a la miiroo yitandi, a ko kumoolu be beteyaariŋ. Ŋa ɲiŋ doo jiibee. Alo? Ate taata le. Wo le mu tooɲaa ti, ŋa ɲiŋ doo fanaŋ jiibee juloo. Alo? Hello. I niŋ baara. I niŋ baara. M be Mama kontoŋ na, Mane Kundankoo, ɲancoolu buka a bayi. Faa, m be a kontoŋ na baake a la diyaamoo ɲiŋ ɲaato, m be a lamoyi kaŋ kabiriŋ a la programoo commence waatoo. Nte Mama mu Mane Kulle ka faa, m be a ko ba, ne ɲaadi People's Party. People Alliance Party, People Alliance Party. Alamaa a buloo bori la. Alamaa a tanka la kataani karaŋ. Alamaa a la party ye a register. Because ɲiŋ kee mu kee kendoo ti, m maŋ a loŋ bii la ŋa diyaamu kaŋo moyi. Bari hani ɲiŋ ye a je a be diyaamu kaŋ ɲaa, i be a loŋ na ko moo kendoo le. Ntolu be suulariŋ ɲiŋ moo siifaalu le la, Gambia bataata le. Alamaa a ye ne Ala ye ka. Ok. A baraka baake, a baraka baake. Ŋa ɲiŋ doo fanaŋ jiibee juloo to. Alo? Hello, Yusupha. I niŋ baara, i niŋ baara. M be i la luntaŋo kontoŋ. A be moyi kaŋ. Yoo, a fo a ye nte wo be UDP le ko, nte nuŋ si a fo a ye, bari n ko, saayiŋ de, parti baa le be Gambi la fatindiŋolu bula noo. Hani Senegal wo le ka ke. Saayiŋ moo bee la ɲaa yeleta. Fatindiŋo, i be bula la parti baa le noo kaŋ. A baraka baake. A baraka baake. A baraka baake, wo le mu ate fanaŋ ko a be UDP le, bari fatindiŋo le ka bula parti baa noo kaŋ. Ŋa a loŋ Mister Mane be wo jaabi la le. Allo? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Boro, ali la programme o diyaata. A baraka baake. Mister Mane la programme o m be a lamoyi kaŋ. A ye feŋo miŋ fo wo, Gambia be suulariŋ wo feŋ sifa la. Ka Gambianoolu upgrade ka i daa dii i la, aniŋ ka daa jikoo faliŋ. Wo le mu Gambia kuuraŋo ti miŋ ye a loŋ ko a be Gambia dinkandi kaŋ dinkoo kono. Saayiŋ moo wo moo loota a lafita le ka loo wo bundaa to. Miiraroo ɲiŋ ɲaata, m be duwaa la Alamaa Ala ye a noorindi a la. Ala ye Gambianoolu fanaŋ sondomoolu faliŋ, fo daa jikoo ye faliŋ. Ŋa Gambia dammaa kanu. Ala baraka. A baraka, a baraka. A baraka baake, ali la miiroo kummaata, Mister Mane be ali bee lamoyi kaŋ, ŋa a loŋ ko a bi naa ali jaabi la le fanaŋ, kumandirilaalu be siyaariŋ, ŋa ɲiŋ doo juubee. Allo? I niŋ baara. Sorry, sorry, sorry. Radio talaa domondiŋ baadiŋ. Wo le, wo le. Bari ŋa jamfaa la. Ali la kacaa kummaata baake, Mister Mane. Billahi wallahi, a la idea beteyaata baake, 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 baake. A ye miŋ bee fo teŋ, Gambia be suulariŋ wo le la. Because jaŋ i ka a je ko, how many years? About 60, 70, 62 years, billahi, Gambia a maŋ advance noo. Definitely, feŋ wo feŋ naata doroŋ, a la poosoo a ka wo le be, corruption wo le ye n na Gambia tiɲaa. Corruption wo le ye kuwolu bee tiɲaa. Mister Mane la idea beteyaa baake le, maybe tumandoo baa to niŋ a niŋ party kafu ɲoo ma miŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ le Gambia kanu comme ate be ɲaamiŋ. Niŋ a fanaŋ maŋ taa yelema, a be beteyaa la baake le, wo mu bankoo la ɲaatotaa baa le ti. Sanji 62 years waaye Gambia hani tus le maŋ ke noo, feŋ maŋ ke noo, fo poosoolu fandi doroŋ, corruption wo le ye Gambia bee duŋ ɲoo kono. Definitely. I mean, deputy, they are very good idea. A baraka, Alamaa Ala ye naa to la. Alamaa Ala party ɲiŋ, Ala ye a tamba ɲaato. A baraka baake, a baraka baake. A baraka baake, a ka munta ko koolaalu jamaalu bi jee i be kontaaniriŋ i la plansolu la i ye munnu bondi, ŋa ɲiŋ doo fanaŋ juubee juloo to. Allo? Allo? I niŋ baara. Allo? I niŋ baara. Alhaji Sow, m be ali kontoŋ na, m be n na party leader kontoŋ na, meŋ bi jee, Mister Mane. Mister Mane. Komi theory ka beteyaa baake le, ka a samba into practice, ka implement is the problem. But then theoretically, a ye meŋ bee naati, they are wonderful ideas. But i ye a loŋ bee political le ka tara a kooma. A political party, ite faŋ institution, niŋ i maŋ majority soto kooma. So, bii bii la, Gambiyankoolu la londoo niŋ i la fahamuroo be daamiŋ, pour que a new political establishment loo, ite achievement soto a be koleyaa la baake. So the best thing that wants to do as at now, as young as they are, ɲanta bambu la alifaa le ko, meŋ ye a loŋ ko lafita bankoo londaa tooɲaa kaŋ. Wo le mu especially United Democratic Party. Ka Alhaji Ousainou la miira la faŋ a fo jee, Mane faŋ a fo le. We need a leader meŋ ye a loŋ ko a be paree la to take the bull by the horn. Ka tooɲaa londi. Ka kuluuroo ke, to start an example from the leadership downwards. Woto ŋa a accept, ŋa a la party fanaŋ accept, ŋa a tentu, ŋa a jayi, with those very wonderful technical, theoretical ideas. But now to implement, you need political backup. And bii bii la, to have that, the four corners of this country, United Democratic Party le be wo siloo kaŋ. Well, to make it quick, koolaalu be lafi la londoo la ɲaameŋ, let them please come and rally behind this party and this old generation meŋ ye a loŋ ko i be ɲaato bii, meŋ mu Alhaji Ousainou ɲoŋ, to emancipate this country. Because a londoo be a la le. But they say, how can you achieve it? Because they are not going to be able to gain no as at now. It will happen. So then better they let them come and join in the bandwagon as quick as possible. A be moyi kaŋ, a baraka. Ok, a baraka. A baraka baake, kumandirilaa ɲiŋ a fanaŋ ka a la miiroo yitandi. Komi ŋa a ko i la plansolu, programsolu, i beteyaata baake. Bari i niita party baalu la miŋ ye a loŋ ko i niŋ i se kafu noo ɲoo kaŋ pour ali ye wo taamandi noo. So ate ka miŋ, a ye miŋ recommend, wo le mu UDP ti. Ŋa a loŋ i be wo fanaŋ jaabi la. You can note down. Moo jamaalu be layinoo to pour n se caller jamaa soto noo. Allo? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. M be ali lamoyi la, Alhaji Yusupha Darboe. Mister Mane. A be moyi kaŋ. A la miiroo ɲiŋ beteyaata baake de, niŋ a ye a tara kuwolu taa noo ka ɲaama. Tooɲaa be daameŋ to, bankoo be sooyaariŋ wo le la. Niŋ ka projetoolu soto minnu ye a loŋ, kuu kiliŋ ne mu Gambia la problemoo ti, wo le mu ɲiŋ ti, projetoolu ɲiŋ faŋolu le ka naa muruŋ ka a tiɲaa. Wo le mu problemoo warama baakataŋo ti. Bari niŋ a ye a tara a loota a ɲaama, tooɲaa, tooɲaa, m be soolariŋ wo le la. Ala baraka. A baraka, a baraka. A baraka baake. Moo doolu be n kumandi kaŋ na line o to, n maŋ tara wo taa kaŋ bii. M be 316-7541, m be wo le taa kaŋ, ŋa ɲiŋ doo jiibee juloo to. Allo? Ɲiŋ kendiŋo de. Ɲiŋ kendiŋo hakkiloo warata le. A ka miŋ fo teŋ, a ye miŋ fo teŋ, a kummaayaata ɲaameŋ. Nte ŋa a loŋ ko niŋ a siita de woto, Bakuye fondinkeelu ti taa Bakuye, because a ye miŋ soto, a ye hakkiloo miŋ soto. A ka miiroo miŋ dii, a kummaayaata baake. Baa kontoŋ na, n baa jayi la, nte le Umar Jallow Bakau, thank you very much, baraka. A be moyi kaŋ, a be moyi kaŋ, a ye moyi. A be ali bee jaabi la, komi kumandirilaalu le be siyaariŋ, kamunta ko moo bee lafita puru i ye diyaamu bo jaŋ, woto m be waatoo dii la moolu fanaŋ na puru i niŋ a ye kacaa. Allo? Allo? Aha. Waaw, i niŋ baara. I niŋ baara. Waaw, a fo, Mane, a la kuma fo beteyaata. Bari kuu kiliŋ poroto fo ɲomiŋ ko miŋ maata daamiŋ. Bala hakkiloo beteyaata, a la kuma fo beteyaata, Alamaa Ala ye ɲiŋ moo siyaa bankoo kaŋ. Tooɲaa le mu, niŋ a ka miŋ fo niŋ i taata study la outside, ka moo siŋo soto jee ka kuwolu daŋ examoo. Muŋ ne baa wo moo siŋolu la miiroo te bo la i la bankoo kaŋ, i la londoo te bo la bankoo kaŋ? Fo government o government naata, i ka taa jikiri ɲiŋ na ko bandara moolu, ɲiŋ ne ɲanta ke ite deemaa, i ye succeed. So ite miiroo niŋ i la londoo, wo te ite succeed ɲiŋ na. A la kuma fo beteyaata baake, Alamaa Ala ye a ŋaniyo timmandi. A baraka, a baraka baake. A be moyi kaŋ. Wo le mu tooɲaa ti, ko ŋa a fo ɲaameŋ, miŋ bi jaŋ wo le mu Honorable Ebrima Manneh, ŋa ate le soto studio kono jaŋ, ŋa ɲiŋ doo jiibee juloo to. Allo? Allo, i niŋ baara. I niŋ baara, i niŋ baara. Radio talaa domondiŋ. Koteŋ ate. Tana wo tana diya. Musa Manneh, a fo a ye join Barrow ka i ye bankoo dookuwo wo le correct. A ye join jumaa kaŋ, Barrow? Barrow, yes, bankoo dookuwo. Ok, a be moyi kaŋ. Thank you. Ok. Ok. A ko i ye join President Barrow kaŋ puru bankoo ɲiŋ se dookuu noo ɲaameŋ. Moo wo moo la miiroo kummaata. Ŋa a loŋ i se wo fanaŋ note down puru i se jaabi noo niŋ ŋa waatoo dii i la. I be a je la n se kumandirilaa doolu soto jaŋ, ŋa ɲiŋ doo jiibee juloo to. Allo? Allo, salaamu aleykum. Aleykum salaam. Allo, Manneh ɲiŋ a la, a jaabi la, because nte jikita a la muŋ ne foloo foloo la. Kaatu ko how many hectare, a ye wo le muta, a ye a soto, a ye a ke garden o to puru ka dookuu ke jee, puru niŋ a la resta. I ye a je le. So, wo tente ŋa jikoo soto ko ɲiŋ de moo kendoo le, aduŋ dookuulaa le mu, a la banku diŋ kendoo le. Komi a ye kiilaa sallallahu alaihi wasallam hadiisoo boo maa je ka hubbul watan minal iman. Ka lafi i la bankoo la be liimaaniyaa le kono. Hani a tara a maŋ ke hadiisi sahayaariŋo ti, bari ɲiŋ ka a fo ɲaama, bari kuu kendoo le. Banku diŋ kendoo ka lafi i la bankoo la wo le ɲaama. So, ŋa a loŋ ko to niŋ Ala ye bankoo duŋ a buloo kono, a be ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be Gambia, to, a be n jamfandi la, a be jaŋ ke la, donc, Yaya Jammeh ko di, mala ka fo ɲaadi le, fo Singapore. Singapore. You know, ŋa a loŋ ate be jaŋ ke la Singapore, a be change la le. Wo be a la ŋaniyoo to le, wo be a la hakkiloo to. Bari one thing bi jee, jaŋ, niŋ i taata, i ko i ye mansakundaa mara. I ka a je ko doolu bi jee, niŋ i ye good idea naati doroŋ, i ka politique kuwo samba jee, i ye a fo ko ɲiŋ a politique a maŋ nte support. So niŋ ate good idea naati, i be a fo la ko kaari le ɲiŋ naati, kaari le ɲiŋ naati. Ko le ntolu la mansakundaa tiɲaa, hani ɲiŋ mansakundaa be looriŋ wo le ye a tiɲaa. Because company naata jaŋ ne, minnu ye a loŋ ko i lafita ka naa i la good business puru ka employ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. But i ye political dundi jee, i ye group, i ye fight, i maŋ soŋ ka taa le. So, wo le ka ntolu bataa. Moolu ɲanta le Gambia le je la, n kana political je. Na Gambia je. Mansakundaa faŋo miŋ be siiriŋ, a ɲanta Gambia le je la. Feŋ wo feŋ naata puru bankoo la development, banku diŋolu la nafaa, a kana politique je. Hani politique la party jumaa le ye a naati, ate ye Gambia kuwolu je doroŋ. Wo le na jaŋ bankoo kuwolu bee tiɲaa bulu. Ala baraka, ala baraka. A baraka, a baraka, a baraka, a baraka baake. A baraka baake. Ŋa a miira saayiŋ, Mister Manneh, m be last caller le taa la puru ka a je ko i se questionolu jaabi noo ɲaameŋ. Bayiri waatoo miŋ tuta jee, a maŋ siyaa wo ɲaama. Saayiŋ m be a kata la puru ka a je ko n si last caller taa. Niŋ miŋ dunta naŋ doroŋ, m be wo le ke la last caller ti. Bari janniŋ wo last caller ɲiŋ bi naa la, bayiri a fele ate taata, saayiŋ janniŋ doo bi naa la doroŋ, n si question foloo miŋ ye a loŋ ko a be i bulu jee, i si wo jaabi noo, janniŋ m be last caller ɲika la. Walla ŋa last caller ɲika foloo, i ye naa i ye a bee jaabi. Ok. Alo. Alo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. A ko m baa, m be a kontoŋ na. A be moyi kaŋ. A janta beteyaata, bari Fanta ko. A ko na UDP. A ko a ye naa UDP naa dookuwo. A la agenda be, Fanta ma ba, nte fanaŋ mu Sane Kundaŋ. Ok, ala baraka. A baraka baake. So, a ka munta ko moo fula bi jee, minnu ye a loŋ ko wolu ye kumandiroo ke ko puru i ye kafu UDP. So, doolu bi jee, moo kiliŋ bi jee, miŋ ye a loŋ ko wo ko puru i ye kafu Barrow ma, NPP, puru ali ye dookuwo ke. So, Mr. Mane, kumoo be ite le bulu saayiŋ. Ɲinnu ye i la miiroo, i la lafinna kuwo ye wo le fo teŋ. Ite be i jaabi la ɲaadii? Kumakaŋolu mu ti. And m be i bee tentu la, m be i bee jayi la. Bayiri i la lamoyiroo wo ye a yitandi ko i ye interest soto le. And ŋa a jiki ko ntolu bee ŋaniya kiliŋo le soto puru Gambia ye. Comme minnu ye a fo i ko ŋa naa ŋa kafu UDP ma, ŋa kafu NPP ma. N na diyaamoo to ŋa miŋ fo nuŋ jee wo le mu ko, partiyolu be jee minnu ye a loŋ ko niŋ i la agenda doolu mulunta. Doolu be jee, i la agenda doolu be jee, niŋ i la agenda doolu maŋ muluŋ. Mr. Mane, yes. Sorry, ŋa ɲiŋ doo taa, ate mu ambassador le ti. Ate programme wo programme a ka a call baake. A ye ɲiŋ programme wo kanu baake. Alo? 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 Ok, continue. Yes. Yes, comme ŋa a fo ali ye nuŋ ɲaameŋ, i ye a loŋ ŋa a fo ali ye ko miŋ ye parti naani sii. Minnu ye a loŋ ko i naata nuŋ, i ye n approach, and a je ko ɲinnu fanaŋ i ka miŋ, itolu ye miŋ recommend. Wo le mu ko, kafu ɲiŋ parti ma, walla ɲiŋ kafu ɲiŋ parti. Wolu fanaŋ the same thing, wolu fo i ko le ko, naa naŋ i ye kafu n na parti ma. Comme ɲinnu ye a fo ɲaameŋ, taa i ye kafu UDP ma. Wo doolu ye a fo ɲaameŋ, taa i ye kafu NPP ma. Yoo, parti doolu fanaŋ be jee minnu ko naa i ye kafu m ma, naa i ye kafu m ma. I ye a loŋ parti naani sii le. Yoo, parti nak, i bee ye i la agenda le soto. N na agenda comme ŋa a fo ɲaameŋ, doolu be jee, i mulunta le. Doolu be jee i maŋ muluŋ. Bari ntolu lafita falindiroo miŋ ye ke, niŋ i ye a je n ko radical changes, anduŋ a ɲanta ke la saayiŋ ne. Puru ka naa ka government faliŋ, just puru ka a faliŋ doroŋ. Ntolu la jeroo to a be late-ndi la le. Government, because Gambia be daameŋ saayiŋ, nte la jeroo to a be taa kaŋ ne ka ke failed country ti, wo le mu bankoo miŋ ye a loŋ ko a fail-ta le. Because n ka ɲiŋ feŋolu meŋ fo ko moo ɲanta control la i la bankoo kaŋ, ali la mansakundaa, ali la economy, ali la security, ntolu maŋ wo control. Yoo, nte ŋa agendalu miŋ je, n na agendalu fatata. So fo ŋa a je ko n na agendalu ye ɲoo moyi noo le. Because ite ye miŋ je ko wo le ɲanta bankoo samba la ɲaato. Anduŋ i jikita ko wo le be tariyaa la ka Gambia samba ɲaato. Niŋ i ye a je ko ite ye idea miŋ soto, wo le beteyaata doolu taa ti. A be koleyaa la puru i ye a fo ko i ye wo bula rek, i ye taa ka laa i kaŋ, just puru ka laa i kaŋ. I mean, puru ka laa moo kaŋ, waraŋ ŋa laa ɲoo kaŋ. Ok. Tuma doo a be si ke noo le, bari a waatoo maŋ sii foloo. A maŋ sii foloo. Haa, niŋ a waatoo siita m be wo ke la. Bari puru ka kuu dantaŋ fo i ye rek, miŋ mu ntelu la ŋaniyo mu miŋ ti. Niŋ ŋa a noo, Ala ye a loŋ, wo le mu ko Gambia ɲanta ke la banku ɲontaŋo ti, ate le ɲanta fisiyaa la bankoolu bee ti duniyaa kono. Wo le tooɲaa. So, a ka munta ko Mr. Mane, time o ɲiŋ, a banta le fere. Wo le ye a tinna n lafita nuŋ ŋa 2 hours programme soto. I be a je la kuu jamaalu si kajaa noo. Hani kumandirilaalu faŋ, moo jamaalu bi jee ŋa i kuntu le because waatoo ɲiŋ keeɲaa. So, m be a try la le puru ka a je ko ŋa programme doo fanaŋ daa puru ka a je n si i invite noo. Miŋ ye a loŋ ko a be ke la 2 hours le ti, puru kajaa si ke. Bari ŋa a loŋ ne ko, niŋ i ye a je ŋa a ke 2 hours ti, puru i ye i la agenda bee fo noo, ka moolu convince, waatoo doolu bi jee a ka waatoo taa le. Bari a ka munta ko moo jamaalu le programme o lamoyi, minnu ye a loŋ ko i contribute, i ye call programme o to, aduŋ jamaalu fanaŋ bi jee minnu ye a loŋ i maŋ duŋ noo. So saayiŋ, ka a kumfaa, niŋ nomba be i bulu miŋ ye a loŋ ko moo si a kumandi noo puru jankoo la i niŋ ite kajaa noo, wo nomba fo moolu ye. N si nomba dii i la, three, let's see. Okay, 77 88 88 55 55 9. 9. N na personal number le mu, niŋ miŋ ye a call, in case niŋ i maŋ n soto. Puru ka n soto rek, i si text message send n ye naŋ. Okay. Then 77 88 88 55 55 9. 9, okay. Yeah. Okay, wo le mu tooɲaa ti. So, ko ali ye a moyi ɲaameŋ, wo le keta Honorable Ebrima Manneh ti, miŋ ye a loŋ ko ate le partiyo loo i ka a fo miŋ ye ko PAP, People Alliance Party, i ye a loŋ, saayiŋ teŋ i be processoo ke kaŋ puru ka a je ko i se partiyo ɲiŋ register noo. Ate bota ɲoomi, Essau le, Buɲaduwo, okay. So, ŋa ate le soto programoo ɲiŋ to, niŋ Ala kiitiita a la, m be muru la naŋ kotenke, sibiti naa la, daamiŋ ye a loŋ ko m be alifaa doolu fanaŋ samba la naŋ, puru n niŋ i ye Gambia la politikoo kacaa. Bayiri saayiŋ teŋ, Gambia be Sora Jaw le, anduŋ a kummaata, puru ŋa n na politicienolu samba naŋ i ye i la agendalu fo moolu ye, puru banku diŋolu se a loŋ jumaa le ɲanta ɲiŋ bankoo ɲiŋ mara la. So, Tabora, i se saroo dii. Awa, fo sibiti naa la daal, m be a fo la moolu ye ko daal, political education le mu, a buka baŋ, you know, ka politikoo karaŋ puru ka understand muŋ ne mu banku diiyaa ti, aniŋ muŋ ne mu moolu la ɲantoolu ti puru bankoo, ŋa a je ŋa n na bankoo samba ɲaato. Aniŋ ka a je ko ŋa party kuwolu ŋa i lanti kara la jaŋ, ŋa a je ko jumaalu naata naŋ puru ka bankoo develop with ideal, aniŋ ka a je ko aniŋ simfaaɲaalu minnu si bankoo samba noo ɲaato. So, education o buka baŋ, m be a fo la moolu ye ko next Saturday, i si m bayindi koteke. Ala baraka. Ala baraka baake, m baadiŋolu, ali se radio tu a noo to, programme kummaa fanaŋ be siloo kaŋ miŋ ɲanta naa la.